Hello and welcome back to the channel, מיין נאמען איז וויגי און איך מאך reviews, video reviews, mostly אויף אידיש. די היינטיגע ווידיאו וואס מען גייט review ען איז פון Latest Talk podcast, episode number 30, יונתן שווארץ איז אויף די episode, ער האט שוין געמאכט צוויי, number 30 און number 35, but איך גיי אנהייבן מיט 30. פאר מען פאנגט אן וויל איך זאגן אז די link פון די original video איז אין די description below. Let's get into it. So, Toys to Discover, דאס איז יונתן שווארץ, די name, brand, the man, the myth, the legend. די man וואס איז דאס, יונתן שווארץ איז Toys to Discover, יונתן שווארץ איז א גוטע, וואס איז אלס ארויסגעקומען א א גוטע? גוטע וואך, א גוטן שבת, א גוטע שעה, א גוטע בשורה, א גוטע איד, א גוטע ניגון, א גוטע נשמה, א גוטע הארץ און א גוטע ברכה. ווען קומסטו ארויס מיט א גוטע סידי? נישטא מער קיין סידיס, היינט דארף קומען היינט טוישט זיך זייער שנעל. MP3. וועגן דעם גייט זיין א גוטע פאדקעסט. מען ארבעט אויף נאך א סידי, דאס איז די גוטע נייעס. Seriously? יא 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 יא, ס'איז גוטע נייעס. ס'איז גוטע נייעס. קענסט ארויסגעבן עפעס פון. אוודאי. מעגסט זאגן ניין. איך האב נישט קיין פראבלעם אה, צו זאגן okay. ניין, איך האב נישט קיין פראבלעם. ס'איז דא א ניגון וואס איך זינג שוין אסאך פלעצער האב איך שוין געזינגען. ס'גייט ווייל א אידיש קינד ווייסט איך קלאר פון דעם, דער וואס היט דעם שבת היט די שבת אים. שבת קודש ברענגט השפעות טובות נאך און נאך, ס'איז משפיע אויף א גאנצע וואך. איז א שבת אלבום? ניין ס'איז נישט קיין שבת אלבום אבער כ'האב אריינגעלייגט א ניגון וואס די ניגון מיינט פאר מיר פערזענדליך גאר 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 אסאך און איך גיי ענק זאגן פארוואס. Okay. אה by the way פאר איך גיי ווייטער האב ארום גע change ט די settings דא, כ'וויל גיין דא פאר one point five speed limit דא, ס'איז א צוויי שעה'דיגע podcast, okay. מענטשן ווייסן אסאך וועגן יונתן שווארץ זיך די האנט, נישט קיין סאך, אסאך מענטשן ווייסן מיין היסטאריע אויך, עס איז שוין געווען באשריבן, און אזוי ווי מ'האט אפגערעדט אז איך גיי רעדן אביסל פון מיין עבר, מיין זיידע עליו השלום האט געהייסן ר' ברוך האפמאן, ער איז מיין, וויאזוי זאגט מען, מיין role model אין life, וויאזוי איך קוק אים אן. מיין זיידע האט פארלוירן א ווייב מיט פיר קינדער ביים קריג, אזוי ווי אסאך מענטשן, ער האט חתונה געהאט נאכן נאכאמאל קיין ארץ ישראל, און האט בחייו נאכאמאל פארלוירן זיין ווייב און קינדער. א איד וואס איז צוויי מאל אדורך א Holocaust, basically. מיין מאמע איז געווען די יונגערע פרוי, די יונגערע שוועסטער וואס איז אוועק, און כ'האב קיינמאל נישט פארגעסן, מיין זיידע פלעגט שטיין ביי לכה דודי זינגען דעם ניגון, טאלעלעלעלעי טאלעלעלעלעי, ער פלעגט טאנצן מיט א מורא'דיגע התעוררות. קינדער פון איבעראל זענען געקומען קוקן, טאטעס האבן געברענגט קינדער, זע קוק וויאזוי ערליך איר טאנצט לכה דודי. איז אינמיטן די שבעה פון מיין מאמע, איך בין געווען א יונגל פון צען יאר אלט, איז מיין באבע געשטאנען ביי די טיר און זי האט אים געזאגט, ברוך, יעדער גייט קומען קוקן, אויב נאך ווען דו האסט פארלוירן דיינע קינדער טאנצטו נאך אלץ לכה דודי. און ער געטאנצן לכה דודי like never before. ער געטאנצן ווייל שבת טאנצן. ווייל שבת, שבת דארף מען טאנצן, שבת איז נישטא קיין אבילות. דו האסט געגעבן א מענטשן, און צווישן דיינע ווערטער יעצט וואס דו האסט געגעבן א ווארף אריין, איז געווען, מ'גייט באלד רעדן וועגן דיין past מיט דאס, לעצטנס איז געווען באשריבן אין א ארטיקל, פיר אידן וואס האבן אינטערוויוט וועגן bully ען. יא. איך וויל, דאס איז נישט די פאדקעסט אויף וואס וואס אונז גיימיר גיין, אבער איך וויל נאר א message צו די אלע וואס bully ען א צווייטן, און ס'מוז נישט זיין פון חדר, בחורים אויף עידזש, יונגעלייט וואס bully ען איינער דעם צווייטן ווייל דו ביסט א ביזנעסמאן און דו פילסט דיין חבר האט נישט דאס, א message פאר די מענטשן. So, האסט אויפגעברענגט די נושא פון bully ען, וויל איך ענק זאגן איין זאך, אלע וואס זענען גע bully ט, just stand up tall, be strong, because ס'איז נישט געווען צו סאך מענטשן וואס זענען געווען bullied אזוי ווי איך, יעדער איינער וואס געדענקט מיך פון חדר, וואס געדענקט מיך פון ישיבה ווייסט איך בין געווען bullied. יעדער מענטש האט אין זיך כוחות הנפש, און מ'זאל געדענקען, יוסף הצדיק, וויאזוי מ'קוקט עס אן מיט אונזערע אויגן, וויאזוי די ברידערס שטיינען און האבן איבערגעבעטן די וואך, האט יוסף הצדיק געענטפערט אתם חשבתם לרעה אלקים חשבה לטובה, אבער ער איז געווארן משנה למלך. יעדער איינער פון ענק וואס ווערט גע bully ט, זאל וויסן איין זאך, דו האסט א כח, ס'וועט קומען דיין opportunity וואס דו גייסט זיין משנה למלך. אלע די וואס bully ען, וויל איך ענק זאגן איין זאך, פאר bully ען באצאלט מען א טייערן פרייז. Most people וואס זיי bully ען, האבן אזא low self esteem, זיי האבן אזא low confidence, און זענען אזוי שוואך און גארנישט ביי זיך, אז זיי מיינען אז די איינציגסטע וועג וואס זיי וועלן ווערן עפעס, איז נאר מיט אראפקלאפן יענעם. זאלט עטס וויסן, מען באצאלט פאר דעם א טייערע פרייז. נישט אויף יענע וועלט. דא. אויף On the topic פון bully ען, כ'האב געלערנט אין א ישיבה, חסדי ישיבה אין ברוקלין, מלכי לייפער איז געווען דער ראש ישיבה, ער רופט מיך אריין איין טאג, ער זאגט מיר וויגי איך וויל דיך ארויסווארפן. טראכט איך צו מיר, וואס ווילסטו מיר ארויסווארפן? זאגט ער מיר, איינער פון די חברה וואס זענען אין די קליקע, די די, איך בין נישט געווען פון די top class, די די group, די cool kid אין school, ער זאגט מיר אז איינער פון די cool קינדער זענען אויפגערעגט, זיי זאגן זיי נישט האלא, גוט מארגן, קען דאס נישט האבן. טראכט ער צו מיר, מיך? ער וויל הערן גוט מארגן פון מיר? האט ער מיר געזאגט, וויגי, דו וועסט קיינמאל נישט וויסן ווער ס'דארף צוקומען צו דיר זאגן האלא, קליינע האלא, אפילו דער דער וואס bully ט איז א שוואכער. די וועלט זאגט אלעמאל אז די יצר הרע באצאלט cash, די יצר טוב באצאלט א credit card. די יצר טוב באצאלט אויף יענע וועלט, די יצר טוב באצאלט אויף, די יצר הרע באצאלט דא cash. איך זאג ענק איין זאך, פאר יצר, פאר bully ען באצאלט מען cash, א טייערע פרייז. So, if you have the opportunity stop bullying it. Stop און מ'רעדט bullying. דא פון איינער וואס איז געווארן גע bully ט זאגט דעם statement. איך בין יעדן איינעם מוחל, גלייב מיר איך בין יעדן איינעם מוחל. ס'איז שווער? מען מוז מוחל זיין, מען מוז מוחל זיין, נישט וועגן יענעם, וועגן דיך. In order to be yourself, און אנצוקומען, זאלסט קענען אנקומען מוזטו מוחל זיין יענעם. Number one. Number two, ווער ס'האט א שווערע הארץ אויף יענעם, האט דאקטער טווערסקי עליו השלום געזאגט, having anger for somebody else אין דיין הארץ, האבן א ווייטאג אויף א צווייטן ביי דיר אין הארץ, לאזטו יענעם וואוינען ביי דיר אין הארץ פאר free rent, באצאלסט אפילו נישט קיין rent, so what's the point? יא, גענוג אז האט דיך וויי געטון, יעצט זאלסטו נאך האלטן אין דיך? Exactly. יעצט אז דו האסט גערעדט וועגן bullying, ס'איז זייער א שטארקע נושא און איך האלט אז ס'איז זייער גוט געווען אז דו האסט גערעדט וועגן דעם, ס'איז טאקע געטאטשט א קליינע part but אונז ווילן וויסן מער וועגן וויאזוי דו ביסט אויפגעוואקסן, וואס איז געווען דיין youth? History איז basically איך בין געבוירן געווארן אין ירושלים עיר הקודש, אין מאה שערים, כ'האף באראן ווער ס'ווייסט, מיין טאטע זאל זיין געזונט וואוינט נאך עד היום הזה דארטן, און I'll make it as short as possible, מיין מאמע איז קראנק געווארן ווען איך בין אלט געווען א יונגל פון אכט יאר, זייער קראנק געווארן, און נעבעך זי איז אוועק ווען זי איז אלט געווען 31 יאר און איך בין געווען א יונגל פון 10 יאר אלט. דו האסט געהאט געשוויסטער? איך האב געהאט פינף שוועסטערס. איך בין א בן יחיד, איך האב געהאט פינף שוועסטערס. מיינע שוועסטערס זענען mostly אויפגעוואקסן געווארן אין בית לפליטות. אה, פון דארטן איז דיין קשר הייסט פון דארט איז מיין קשר צו בית לפליטות, יא. און זיי האבן אלע חתונה געהאט, אויפגעשטעלט שטיבער, שיינע שטיבער, beautiful שטיבער. עס איז געווען אסאך גרינגער פאר א מיידל ווי פאר א יונגל, ווייל מיידלעך האבן געהאט א סיי א בית לפליטות, פאר מיידל איז גרינגער, dormitory. מיר איז געווען זייער שווער, פארשטייט זיך, but אונז האבן עס דורכגעשטופט, עס איז נישט געווען גרינג, עס איז נישט געווען גרינג, עס איז געווען זייער שווער. האסט געהאט א, צו וועם, ביסט געווען א רב צו וועם דו ביסט געווען אין קשר, וואס האט דיך. איך בין געווען א בעלזער חסיד, איך האב געלערנט אין בעלז, די חינוך סיסטעם איז נישט געווען דעמאלטס אזוי ווי היינט, מען קוקט זיך אום אויף יתומים, אין מיינע צייטן, it was very unpopular to be א יתום, ס'איז נישט געווען קיין ס'איז נישט געווען די style דעמאלטס. ס'איז נישט געווען קיין organizations פאר דעם, ס'איז נישט געווען קיין מתנות פאר דעם, איך געדענק נאך עד היום הזה ווען איך בין צוריק געקומען פון מיין מאמע'ס לוויה, איז צוגעקומען צו מיר עפעס א איד האט מיר געגעבן א פופציגער, איך געדענק אפילו נישט ווער, דאס איז געווען די איינציגסטע זאך וואס איך האב באקומען אין מיין גאנצע youth, אין מיין גאנצע קינדהייט, וואס איך האב באקומען וואס איך קען געדענקען וואס איך האב באקומען אלס א יתום. און יענער ווייסט ניטאמאל וואס ער האט געטון. מען ווייסט קיינמאל נישט וואס מען קען טון מיט אזא קליינע זאך. יא, איך געדענק עס ביז היינט, איך געדענק וויאזוי ער זעט אויס, איך געדענק פונקטליך וויאזוי ער זעט אויס, איך זאל אים היינט טרעפן הייב איך אים אויף און איך לייג אים אריין דא, איך קען קלאר, איך קען אים זען פון מיינע אויגן, but איך האב נישט קיין אהנונג ווער עס איז געווען, דאס איז געווען די איינציגסטע זאך וואס איך קען זאגן איך האב באקומען. אבער יא, בעלזער רב איז געווען זייער נאנט צו מיין הויז, בעלזער רב איז אליין אראפגעקומען כמה פעמים ביי אונז אינדערהיים, געעפנט די refrigerator, געטשעקט די הויז, געשיקט א cleaning lady, יא, יא, און בעלזער רעבעצין איז געווען זייער נאנט, ווייל בעלזער רעבעצין איז געווען א classmate פון מיין, פון מיין מאמע, אבער בעלזער רב האט זיך אסאך אוועקגעגעבן פאר מיר, יא. ער האט פארשטאנען, ער האט פארשטאנען א צובראכענע נשמה. יא, ער איז אליין געווען א יתום אלס קינד אויך. ס'איז אינטערעסאנט ער זאגט אז בעלזער רבי איז געווען נאנט, אבער ער געדענקט נאר די פופציגער, נישט די. אז בעלזער רבי איז דאך אריבערגעקומען קוקן, מסתם איז עס אויך געווען ווייל דו ביסט געווען א יתום, but he doesn't see it that way. Interesting. So דאס איז basically מיין קינדער יארן. אלס בחור יארן בין איך געווען אין ישיבה, דורכגעשטופט. געכאפט מכות פון אלע זייטן. פון אלע זייטן, יא, ארויסגעווארפן. דאס איז געווען די perfect opportunity פאר bully ען און פאר, יא. Absolutely, איך האב עס דערמאנט, איך גיי נישט פארגעסן וואס איז געשטאנען ראש ישיבה האט מיר אמאל געגעבן 140 מיט א שטעקן אזוי אויף די האנט מיט א רציחה אזוי ווי עס דארף צו זיין, אז די גאנצע ישיבה האט געקוקט און יעדער האט מיטגעזען און יעדעם פאטש בין איך געשפרינגען אויף טויזענט. ער האט דיר געגעבן 40 ווייניגער ווי מיין מגיד שיעור. יא, 40 ווייניגער, אבער די איז זיך געקומען. Okay, מיר איז זיך אויך געקומען, אנטשולדיגט די שפאט. ס'האט וויי געטון, ס'האט ביטער וויי געטון, איך האב נישט געהאט צו וועם צו רעדן, ס'איז געווען א געפערליכע מצב, חסדי השם כי לא תמנו כי לכו רחמיו, כ'האב survived, איך בין ברוך השם א strong survivor, איך בין א זייער א שטארקע מענטש מיט מיך, די אייבערשטער האט מיר געגעבן א שטופ, don't give up, so יעדע מענטש אין זיין לעבן האט אסאך מאל די די מצבים that is almost ready to give up, but then there's always the push, don't give up, מ'טאר נישט אויפגעבן, אבער חסדי השם, איך קוק היינט צוריק, איך פיל מיך זייער גוט אז איך טו אויף אסאך אין די וועלט, איך האלט קלאר אז איך טו אויף און I'm very proud וואס איך טו אויף, איך באקום יעדן טאג phone calls פון מענטשן אויף אלע מיינע פעולות, ס'הייסט, צו דאס מיט שידוכים אזוי ווי דאס מיט באלד רעדן, צו דאס מיט גיין זינגען פאר א חולה, כ'האב היינט באקומען א WhatsApp, איך קען עס באלד ווייזן פאר דיר חילו, א private, פון א יונגל וואס איז דא אויף treatment, און היינט איז צוריקגעקומען די results אז ברוך השם ער איז אינגאנצן clean. און איך האב ברוך השם געהאט די זכי' צו כמה פעמים משמח זיין די יונגל, און די טאטע קומט און זאגט מיר האסט קיין אהנונג וואס געטון פאר דעם קינד, און מ'האט געשיקט toys פאר די משפחה, און אפילו אין די toy business ברוך השם די חנוכה וואס מ'האט אוועקגעלייגט בחינם פאר אידן, ס'איז נישט משיג צו זיין. ווייסט דאך עס קומט נאר די emergency און די emergency און די emergency און מ'טוט. אבער I feel very good about myself, אז ברוך השם מ'טוט אויף, מ'טוט אויף, און א מענטש דארף וויסן די כוחות הנפש אז יעדע מענטש האט א תפקיד אויף די וועלט, און יעדע מענטש, די אייבערשטער האט דיך דא אראפגעלייגט און די אייבערשטער קען נישט פירן זיין וועלט אן דיך. But ביסט געווען א בחור, דו האסט נישט געוואוסט דאס ווען דו ביסט געווען יענע עידזש. Correct. ווי ביסטו אנגעגאנגען ווייטער? נאך די פעטש, נאך אלעס, ווי ווי איז יונתן שווארץ געגאנגען ווייטער? ס'איז נישט געווען day by day, ס'איז געווען מינוט ביי מינוט. So איך קען דיר זאגן קלאר, ווען נישט די בעלזער רב און די בעלזער רעבעצן, I wouldn't be there, I wouldn't be here to be honest, I wouldn't be there. בעלזער רב האט מיך געזען געהאט ביי יעדע טיש, געשיקט שרייבן, מיך געמאכט פילן גוט, און עס איז דא די באוויסטע story מיט מיך מיט די בעלזער רב. די say the most powerful change וואס איך האב געהאט אין מיין לעבן איז ווען איך בין געווען בערך א זיבעצן א האלב אכצן יעריגע בחור, איך געדענק נישט פונקטליך אויפן האר, אבער ס'איז געוועזן א חנוכה ווען די בעלזער רב איז ארויסגעגאנגען נאך לעכט צינדן, און ס'איז געשטאנען צוויי שורות, און בעלזער רב האט זיך געגעבן א שטעל אויף, און מיין רעקל איז געווען אזוי אביסל אפן, און איך בין געטראגן אזא גארטל אזוי פון בעלז, און די גאלדענע קייטל פון מיין טאשן זייגער האט זיך ארויסגעשטעקט, און ער האט זיך אפגעשטעלט לעבן מיר, און ער האט ארויסגעקוקט דעם זייגער, און האט געגעבן א זאג, פאר א גאלדענע בחור קומט זיך א גאלדענע זייגער. יא, כאילו איך בין געווען א גאלדענע בחור הערסטו? אזוי איז יעצט דא אן elephant אויפן טיש. די point איז, איך האב חתונה געהאט שפעטער דא אין אמעריקע, מיט א א שידוך וואס לא עלה יפה, וואס איך בין אדורך א גט, וואס יעדער איינער ווייסט, ברוך השם איך האב געהאט דריי קינדער מיט מיין ערשטע ווייב, און I wish her the best, זי זאל אויך מצליח זיין אין לעבן, איך האב ברוך השם חתונה געהאט נאכאמאל 25 יאר צוריק בערך, און די 25 יאר איז אסאך אריבער. ווען ביסטו אריין אין דיין toy business? די ערשטע זאך איז געווען, ניין קודם איז געווען בדחנות, בדחנות האט קודם איז געווען קודם איז געווען פאפא butcher, דארט האט זיך עס אנגעפאנגען. פאפא butcher? איך געדענק אים פון צעהלים. דארטן האט ער נקמה גענומען אויף די מאקן פלייש. יא דארט האט ער, יא. איך האב אנגעפאנגען, איך האב אנגעפאנגען מיין history אין פאפא butcher אין וויליאמסבורג. דאס איז געווען מיין ערשטע דזשאב, און איך בין געשטאנען דארט, איך האב געזינגען גראמען, און איך האב געמאכט בערך 350 דאלער א וואך. So קודם האסטו געמאכט גראמען פאר בהמות? קודם האב איך געמאכט גראמען פאר קיען און פאר בהמות און פאר chickens, יא. און ווען איך האב מודיע געווען פאר מיין באלעבאס. רבי אריה גרינוואלד זכרונו לברכה, און רבי מענדל פייפער יבדל לחיים טובים זאלן זיין געזונט אז איך גיי ווערן א בדחן, האבן זיי געזאגט דו ביסט עפעס געווארן affected פון די בהמות. אזוי האט עס אויסגעזען. זיי זענען געווען גערעכט. יא, איך האב נישט קיין פראבלעם. אבער. successfully affected. That's it, successfully affected. So ביסט ארויסגעגאנגען פון butcher און ביסט אריין. כ'בין ארויסגעגאנגען אין butcher און כ'בין אריינגעגאנגען אין גראמען, און יא, כ'האב ברוך השם instantly, מורא'דיג instant, ממש, מיין ערשטע חתונה איז געוועזן, כ'מיין אז ראש חודש שבט אדער ה' שבט, ביי א אינגערמאן וואס הייסט ר' גבריאל קאהן, איז שוין א טאטע היינט קיין עין הרע חתונה געמאכט א שיינע פאר קינדער, די אנדערע מחותן, די טאטע, כלה'ס טאטע איז געוועזן ר' חיים מרדכי קרויס פון די היטן, זיין ער געווען די כלה'ס טאטע, האט מיך גענומען די ערשטע, נאכדעם מיין צווייטע חתונה איז געוועזן ר' ארי איגל, ווייסט ווער ר' ארי איגל איז? Okay, און פון דארט, יא פון די בעלזע משפחה, פון דארטן איז עס עוואס פייער. און דו האסט געזען אז דיין דיין בדחנות ברענגט דיך צו א זאך וואס דו קענסט אפשר מאכן געלט דערפון, גייט מען גייט מען אריין אין די נעקסטע זאך which איז CDs. That's right. א tape, I'm sorry, א tape. א tape, absolutely. האסט ארויסגעגעבן א tape, א גוטע וואס? א גוטע וואך איז געווען מיין ערשטע tape. ס'איז ארויסגעקומען אין 1993. א גוטע וואך אידן, מיר דארפן זיין צופרידן, יא יא. די אלע ניגונים וואס דו האסט ארויסגעגעבן איז געווען דיין ניגונים אדער ס'איז געווען. אלע זיינע compositions. די די גראמען איז געווען זיינע compositions, די ניגונים האט ער קיינמאל נישט געמאכט קיין ניגון וואס די tune איז געווען, ער האט גענומען באקאנטע tunes און ארויפגעלייגט ווערטער דערויף. Correct. די idea איז געווען, which איך האלט אז ס'איז געווען א מורא'דיגע זאך, א מענטש אזוי ווי א cover, א cover מיט מיט די אייגענע music, די אייגענע lyrics. ער מוז זיך אויסלערנען אין א ניגון צוויי זאכן, איינס איז די tune און איינס איז די ווערטער, ער האט נישט געהעריג connect ן זיין ניגונים, יעדע ניגון איז געווען א message, די פזמון פונעם ניגון איז געווען א message וואס די ניגון איז about, און ס'איז אסאך גרינגער ווען די message איז אויף א ניגון וואס דו קענסט relate ען צו, אין יענע יארן איז געווען אלעס ניגונים פון צוואנציג יאר פארדעם אדער וואס וואס איז געווען די גערליכע לוי' די ניגון די לא תבוא ניגון די so די מענטשן וואס דאס גענוצט זייער ניגונים האבן נישט געהאט קיין copyright issues און ניין, קודם כל איך האב קיינעם פון קיינעם גארנישט צוגענומען, פונקט פארקערט אויב האב איך געטון עפעס האב איך מער געמאכט popular ניגונים, למשל לאמיר נעמען א perfect example, מכניס רחמים, מכניס רחמים, רבי חיים באנעט, מכניס רחמים איז געווען א ניגון, וואס מ'האט עס געזינגען אין סערט וויזשניץ, מכניס רחמים האב איך געמאכט popular, די ניגון איז ארויפגעגאנגען אויף אידיש, טאטע טאטע וויפיל איז די גבול, ווי קען זיין אז דאס גלעזל איז נאכנישט פול, דאס געדענק איך אין צעהלים האט מען געזינגען. עס האט אויפגעכאפט די וועלט, יעצט איך מוז זאגן ברבים, איך האב עס קיינמאל נישט געזאגט ברבים, אז ס'איז פאר מיר אמת'דיג א געוואלדיגע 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 זכיה אז מיינע CDs, מיינע tapes, מיינע CDs און היינט USBs און whatever ס'איז היינט דא, Albums. Albums, איז געוועזן א זאך וואס יעדע פרומע שטוב וואס האט געוואלט הערן נאר א certain style music, און זיי האבן נישט געוואלט הערן א certain style music, איז איך קען זאגן אז יעדע קעמפ אין חדר ווען מ'געגאנגען אין חדר איז געווען די rule מ'מעג ברענגען יונתן שווארצ'ס tapes אדער אייזיק האניג'ס tapes, זייער ווייניג פון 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 מיינע tapes ברוך השם זענען געווען אויפגעכאפט אז אין יעדע ערליכע שטוב האט מען געמעגט הערן מיינע tapes. ביסט געווען אין touch מיט משה גאלדמאן? ר' כ'בין משה זייער גאלדמאן זייער עליו גוט, כ'בין זייער א גוטע ידיד מיט ר' משה, ר' משה איז געווען א איד א צדיק. און פארוואס האסטו נישט collaborated מיט אים אויף א project? פרעגסט א זיינע גוטע קשיא, ניגונים מיט דיינע גראמען. יא, משה גאלדמאן'ס ניגונים האט א, ר' משה גאלדמאן'ס ניגונים זכרונו לברכה, גראדע איך נוץ אפאר פון זיינע ניגונים נוץ איך, אבער ר' משה גאלדמאן ר' חילי וועט בעסער פארשטיין פון אפילו פון מיר וואס איך זאג, רוב פון זיינע ניגונים איז געווען זייער extremely low און זייער עקס. אז א קינד האסט האסט געמוזט נוצן א פישל בייגל אדער א קינד זאלן זינגען די ניגונים ווייל דאס האסט גענוצט א קינד'ס key צו נוצן אז א קינד זאל זיך קענען אויסגעבן די ריכטיגע וועג האסט עס געמוזט מאכן אויף א certain key אז ס'זאל זיין גרינג פארן קינד צו זינגען, so צו טרעפן דעם perfect מענטש וואס קען זינגען אויף יענעם key איז זייער שווער. Let's pick a perfect example. Okay וואס א ניגון ער וויל יעצט זינגען איז פני לעלבון מקור אבוי. מיך קען מען נישט הערן ביי די low ווייל איך האב א high pitch, איך האב א high pitch, מיין מיין pitch איז. זיין voice יעצט איז געווען לופטיג, האסט נישט געהערט קיין ניגון, ס'איז געווען נאר לופט ארויסקומען מיט ווערטער. ווען ער זינגט עס הערט מען עס, מיך הערט מען דאס איז פאר דיך specifically געווען די issue? יא, ס'איז זיין, ער איז א קינד'ס voice, ער נוצט א double א double octave, א double octave פון א קינד, איך נוץ א double octave פון א קינד, ס'מיינט ווען א קינד זינגט, לאמיר זאגן C אדער D, איך קען מיך נישט אויס, אמת'דיג, איז איך זינג עס אויף א double octave, למשל פני ל, פני ל י ל, so במילא, ס'איז מיר געווען זייער שווער, ס'איז מיר זייער שווער משה גאלדמאן צו זינגען, אבער ווען נישט ווען נוץ איך פני לעלבון אויף מיין ברוכ'ל, איך נוץ א שומר שבת, איך מאך א ניגון אויף דעם אויכעט, און איך האב אפאר ניגונים וואס איך קענסט די history פון יענעם ניגון? יא. ווייסט ווען דער ברוך ס'איז הללי געווען פון פאר משה זיין גאלדמאן כלה, ניין? האט ער געשיקט פאר א present פאר זיין כלה. ר' משה גאלדמאן האט מיר געזאגט אויף דעם ניגון, האט ער מיר געזאגט אז דאס איז געווען די ניגון וואס ער האט געוואוסט ביי זיך קלאר אז ער קען נישט ארויסגעבן אזא ניגון ווייל די ניגון וועט קיינמאל נישט אויפכאפן ביים עולם. איך האב עס געהערט און פון דו זאג מיר, יצחק, און דו, האט ער עס געזאגט? ער האט מיר עס געזאגט אליין. און דו זאג מיר היינט חילו אז ס'איז נישטא היינט קיין אידישע הויז אפילו פרייע קענען דעם ניגון. יעדער קען דעם ניגון. דאס איז. יעדע משפחה זינגט עס. יא יא. ס'איז שוין היינט אויף יעדע עקס, ס'איז שוין דא מ'זינגט עס אויף, די ליטווישע זינגען השומר שבת הבן, די מאדערנע עולם זינגט עס, די מזרחיסטן זינגען עס, די פרייע זינגען עס, איבעראל. די question איז וויאזוי דו ווייסט דאס. וויאזוי איך ווייס? מ'זינגט שוין. So, גענוג גערעדט פון ניגונים, לאמיר אוועקקריכן א second, דו ביסט געגאנגען נאך די CDs, האסטו באשלאסן דו האסט פארקויפט, ווער געהאט די rights פון דיינע CDs? איך האב עס נאך היינט. מיינע CDs איז מיינע. אלעס איז uploaded אויף די streaming platforms? אזוי מיין איך, יא. Okay, so, דו האסט ארויסגעגעבן CDs, ווי ביסטו אריינגעפאלן אין toys? So די basic וויאזוי איך בין אריינגעפאלן אין toys איז געוועזן בערך I would say about 21 years ago, 21 יאר צוריק בערך, איך האב געזוכט א ביזנעס וואס איך קען אריינגיין אין, וואס eventually בדחנות, איינער האט מיר געהאט געזאגט אז רבי יענקעלע פון פשעווארסק האט געזאגט אז א בדחן איז maximum 20 יאר בערך, ווילאנג געוואלט זיין peak. איך האב געפילט אז איך וויל האבן א זאך א ביזנעס אין די הענט אז איך זאל האבן א ביזנעס. און דארט איז מיר אריין די toys. ס'איז אנגעפאנגען א קליינע store אויף אכצנטע avenue, קודם האט זיך אנגעפאנגען אין מיין basement אינדערהיים, שפעטער אויף אכצנטע avenue א קליינע store, ווי יעדער האט געלאכט, מאך נישט אויף קיין store, דאס איז סתם א שאד די צייט, און ברוך השם היינט איז עס א גרויסע ביזנעס. דו האסט דו האסט אנגעהויבן. מצוה קינדער איז אריינגעפאלן צו דיר אדער דאס איז דיין. ניין, מצוה קינדער איז מיר היינט א competition, איך האב היינט מיין אייגענע brand, it's okay צו רעדן פון competition. נאכנישט געוויסט. איך בין best best איך האב נישט קיין שום issue מיט קיין שום competition, competition איז גוט פאר ביזנעס. So. פאר יענעם אדער פאר דיך? פאר יעדן איינעם. פאר יעדן איינעם, absolutely. Of course. אז ס'גוט פאר יענעם איז דאך עס גוט פאר דיר, ווייל יענער האט דאך אויך א competition. איינער האט מיך אמאל געפרעגט צו ס'באדערט מיך אז כ'האב competition אין בדחנות, האב איך געזאגט אז ניין, פרעגט ער מיך פארוואס, זאג איך זייער simple. שטעל דיך פאר יונתן שווארץ איז די איינציגסטע בדחן. חילו פאוזער רופט מיך אן, יונתן, איך מאך חתונה, לאמיר זאגן ד' אלול, ביסט available? זאג איך יא, איך בין available, געבוקט. פארשריבן. פינף מינוט שפעטער רופט מיך אן איינער משה ווייס, יונתן איך מאך חתונה ד' אלול, ביסט available? זאג איך ניין, sorry, חילו פאוזער מאכט חתונה. יעצט ווען איך וואלט געווען די איינציגסטע בדחן, וואס וואלט געשען? דו וואלסט געהאט א בדחן, משה ווייס וואלט נישט געהאט קיין בדחן, וואלט מענטשן קלוג געווארן וואלט געזען אז מ'קען מאכן חתונה אן קיין בדחן אויכעט. אזוי מוז מען האבן א בדחן, איך, א צווייטער, א דריטער. Wow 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 א גוטע twist. דאס וואלט איך גארנישט געטון, גג על גג, ס'איז גג על גג, אבער לאמיר דיך עפעס פרעגן חילו, איך געדענק ווען מזמרים האט זיך אנגעפאנגען, מזמרים איז געוועזן א luxury ביי א חתונה, אמת? היינט איז דא אזא היינט איז דא א חתונה אן קיין choir? כמעט נישט, okay וויאזוי איז געשען? That's it. Wow just imagine, היינט איז שוין א must, מוזט האבן א choir, אנישט שוין מען דער אראפקוקן. So איך בין היינט אריין אין א קאמפאני, מצוה קינד האב איך אנגעפאנגען, ס'איז געווען עפעס א שטיקל issue צווישן מיר און די קאמפאני, איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין דעם, און איך האב אנגעפאנגען מיין אייגענע brand וואס הייסט קינדערוועלט. דא וויל איך אריינגיין אין א message וואס וואס איז וויכטיג אז כלל ישראל זאל דאס וויסן. ס'איז דא competition אין די toy business, איך בין א גוטע חבר מיט יאסי איצקאוויטש, די בעל הבית פון Toys for You, און איך קען אבער זאגן איין זאך, יונתן שווארץ האט געהאט א vision וואס איך וויל טון מיט די toy business, און איך האב מורא'דיג מורא'דיג מצליח געווען, און כלל ישראל דאנקט מיר אויף דעם מורא'דיג שטארק. איך האב revolutionized די וועלט פון toys, אז אויף יעדע זאך וואס איך האב געקענט נאכמאכן אויף א ביליגע אופן האב איך נאכגעמאכט, און I'm very proud of it, איך בין very proud of it און איך גיי עס ווייטער טון. אסאך מענטשן זאגן מאכסט נאך, זאג איך יא איך מאך נאך ס'אמת, again I'm proud of it, כ'על דיך מסביר זיין, למשל, חילו, ביסט א זיידע פון אייניקלעך, יא? דיינע אייניקלעך האבן magnet tiles? וואס האבן זיי? Magnet tiles. די זאך וואס מ'בויט מיט magnetic blocks, יעדע אידישע שטוב האט עס. א box פון magnet tiles קאסט, קענסט ארויפגיין אויף אמאזאן ווי דו ווילסט, קאסט אין די store היינט 120 דאלער. 120 דאלער קאסט א box. איך געדענק ווי איך האב עס פארקויפט ביי מיר אין store און מענטשן האבן עס גע'חלש'ט ווייל קינדער זענען busy, קינדער האבן עס ליב, ס'האלט busy די קינדער, ס'לאזט מנוחה פאר די טאטעס און מאמעס. איך בין געוועזן די ערשטע וואס האט נאכגעמאכט magnet tiles. Magnet tiles פארקויפט זיך היינט פאר 120 דאלער קענסטו באקומען זעקס boxes, פינף boxes, פיר boxes ווענדט זיך וועלכע sets. ניין, מ'קען קויפן but ס'קומט ווייניגער inside. ניין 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 ניין, א box פון הונדערט שטיק האב איך פארקויפט. מיין brand, מיין brand, מיין brand, נישט די נאמען Magnet Tiles, ס'הייסט Shape Mags. ס'איז אויף אמאזאן? ניין, יא, ס'פארקויפט זיך אויף אמאזאן, ס'פארקויפט זיך איבעראל. פארקויף האב איך יעצט פארקויפט חנוכה ביי מיר אין store פאר צוואנציג דאלער הונדערט שטיקלעך, די זעלבע זאך. און, וועסט אנכאפן א box פון מיין Magnet Tiles, וועסט אנכאפן א box פון די original Magnet Tiles, מיינס וועגט מסתם מיט א פונט צוויי מער ווייל ס'האט גרעבערע און שטערקערע magnets. און איך האב געמאכט געלט אויף צוואנציג דאלער. So, די הפקרות וואס, ס'נישט קיין הפקרות, ס'איז brands. Basically ווען דו קויפסט א brand, צאלסטו זעכציג זיבעציג פראצענט פאר די נאמען וואס ס'שטייט דארטן. That's a fact. דאס איז א מציאות. יא, דאס איז די אינדוסטרי. נו פארוואס זאלסטו נישט באקומען פאר די נאמען זעכציג זיבעציג דאלער? ווייל מיך אינטערעסירט נישט די נאמען, איך וויל אז מענטשן זאלן האבן, איך וויל באקומען פאר די, נישט פאר די נאמען, איך וויל באקומען מאכן די געלט. ער וויל אז די עולם זאל actually זיין happy מיט די פרייז, actually זיין happy מיט די toys, נישט money driven, נישט money אלעס איז געלט, he puts his money where his mouth is. פון די quantity, שטאטס צו מאכן אויף איין box אכציג ניינציג הונדערט דאלער, וויל איך די מענטשן זאלן האבן, איך וויל מאכן אכציג ניינציג הונדערט דאלער, אבער זאל באקומען פאר דעם 600 magnet tiles. ער האט נישט afforded. נאכאמאל, ווען דו קאסט, זייער פשוט, ווען דו האסט ביי דיר אינדערהיים צען אייניקלעך ביים סדר נאכט, קענסטו afford ן צו גיין צאלן 1200 דאלער פאר magnet tiles? די ענטפער איז, ninety percent פון כלל ישראל קען נישט. און ער דארף האבן 1200 שטיקלעך, ער דארף האבן צוועלף boxes, but קיין עין הרע ס'איז נישט גענוג, מענטשן האבן ליב צו בויען, קינדער האבן נישט ליב צו צוברעכן. So וואס געשעט? איך געב אים דאס, אבער איך געב עס פאר די פרייז וואס ער קען afford ן. יא but פארוואס איז עס פאר צוואנציג דאלער ווען הונדערט צוואנציג דאלער דאס איז literally אראפגעברענגט די market ניין, value. ס'איז א רעגולער פרייז פארקויף איך עס נארמאל פאר טייערער, עס קומט חנוכה מאכט מען א sale, מ'פארקויפט עס פאר ביליגער, אדער פסח דו אדער קענסט עס גרינגערהייט פארקויפן פאר פופציג און דו האסט שוין אויפגעטון אפילו פאר זיבעציג האסטו אונז שוין פארקויפן אויפגעטון. עס, אונז פארקויפן, יעצט איך האב געהאט א פעדערל lawsuit, Magnet Tile company האט מיך געסוט אין פעדערל lawsuit, יעצט נאך ווען איך האב געמאכט. וויאזוי ארבעט דאס? זיי האבן דיך א patent פאר דעם? זיי האבן נישט געהאט קיין patent, זיי האבן געסוט פאר plain ווייל זיי האבן געקענט. וואס הייסט דו האסט גענומען זייער brand הונדערט צוואנציג דאלער? By the way, sue ען איז just א lawyer term פון אויפנעמען צייט. אפילו מען געווינט נישט, א גרעסערע קאמפאני וואס האט millions of dollars ווערט פון ביזנעס, שיקט אראפ די lawyer און suck ט אויס יענעם, ווייל מען דארף גיין צו court און מען דארף נאך postpone ען און סגייט ארויס געלט פון יענעמס account, מען drain ט יענעם. א pack פון הונדערט magnet כ'האב עס נישט גערופן magnet tiles. וואס א חילוק, but דו האסט גענומען זייער brand פון 120 דאלער און אראפגערוקט צו 50 דאלער. האסט אמאל געהערט פון א קאמפאני וואס הייסט אמנון'ס פיצא? יא store, נו. מענדלסאן'ס פיצא האט נאכגעמאכט אמנון'ס פיצא? Okay. וואס הייסט okay? Okay, די ווי א sushi store איך פרעג דיר יעצט א שאלה, דו געדענקסט ס'איז געווען א store Road Clothing? נו. יא? G&G האט נאכגעמאכט Road Clothing? Okay. דאס איז די ענטפער. דאס איז די ענטפער. G&G האט אראפגעברענגט די פרייז, הגם זיי זענען שוין ברוך השם פיין ארויפגעפארן. יא. זיי האבן זיך גענומען צייט. דאס איז ער האט ממש גענומען צייט. Okay, so טאמער, listen to me. אה, האסט געהערט די statement? הער די statement נאכאמאל. איין רגע. ברוך השם פיין ארויפגעפארן. יא. זיי האבן זיך גענומען צייט. דאס איז ער האט ממש גענומען צייט. Okay. ער האט אויך ארויפפארן מיט די צייט. דאס מיינט אז ער האט אריינכאפן יעדעם, אזוי ווי אלע אנדערע ביזנעס. קודם געבט מען אוועק אביסל די עולם זאל אריינקומען, נאכדעם וועט מען זיך suck ן שפעטער. קוק נישט אויס ווי יונתן איז אזא מין מענטש. I mean, וויאזוי מען רעדט. איך קען אים נישט פערזענליך. So טאמער, listen to me, טאמער G&G איז אזוי שטארק ארויף די פרייז, קען קומען א competition, די חכמה איז אז צו לאזן גענוג א פרייז אז ס'זאל זיין אז ס'זאל זיין room, ס'זאל נישט אריינקומען קיין competition, so כ'על אייך געבן ווייטער א דוגמא, so איך בין געגאנגען למשל נאך ווען איך האב געמאכט מיין magnet tiles, איז געקומען Toys for You און האט אויך געמאכט זיין אייגענע magnet tiles, which I applaud for it, גוט געטון, זיין דאס הייסט Play Mags, so איז די magnet tile company האט מיך גע sue ט און האט אים גע sue ט, צוויי עקסטערע lawsuits, okay? איך בין געגאנגען און צוגעגאנגען צו יאסי איצקאוויטש דאמאלס זאג איך יאסי הער מיך אויס, דו דארפסט hire ן א lawyer, איך דארף hire ן א lawyer, מיך גייט עס קאסטן הונדערט אלפים, דיר גייט עס קאסטן הונדערט אלפים, לאמיר לאמיר hire ן די lawyer. לאמיר hire ן א lawyer, יא, אזוי איז טאקע געווען די מעשה, בשותפות. בשותפות, און יאסי האט באצאלט העלפט, און איך האב. Wow דאס איז א גוטע זאך ווייל ווייניגער געלט און גרעסערע pockets קען מען fight ן מיט די קאמפאני וואס sue ט זיי. באצאלט העלפט, און guess what וויאזוי זאגט יונתן שווארץ אלעמאל, סימן טוב למזל טוב יעלו לכל ישראל אמן, אונז האמיר געווינען דעם case. ס'העלפט. Big time געווינען דעם case. איך טאר נישט ארויסגעבן די details וויאזוי כ'האב געווינען די case, אבער אונז האמיר געווינען big time. Bottom line איז, די זעלבע זאך איז מיט clicks. א box פון clicks קאסט היינט די brand א טויזענט שטיקלעך, כ'ווייס אפילו נישט ווייל כ'פארקויף עס נישט. ס'גייט נישט, קיינער וויל עס נישט. איך נאך אלעס וואס איך מאך נאך מאך איך זיכער איין זאך, quality, absolutely quality. א box פון clicks קאסט היינט א דריטל וואס האט געקאסט צוויי יאר צוריק, זייער patent האט expired, איך האב באקומען סטראשערייען פון די קאמפאני, געפערליך. יא. און מען פארקויפט היינט ברוך השם clicks, ברייוועך, ס'איז מיין brand, ס'הייסט Snaps, ס'הייסט נישט clicks, אבער מען פארקויפט ברייוועך גאר אסאך, תוספות האט אויך געמאכט זיינע אייגענע clips, זיינע אייגענע clicks, און כלל ישראל האט הנאה. בקיצור דיין goal וואס די מיין טרייסט צו גאול זאגן איז געווען איז. instead פון זאל קאסטן ביטער טייער any item וואס איז דא available אין די toy store זאל זיין affordable פאר יעדעם איינעם. 100%. אז יעדער זאל האבן, איינער וואס האט 10 קינדער קען נישט afford ן צען צוועלף הונדערט דאלער ווערט פון toys, ברענגט ער עס אראפ, ער מאכט זיכער אז יעדער האט אינדערהיים, אזוי ווי יעדער איינער זינגט זיינע ניגונים, same thing. אנדערע ווערטער פארוואס זאל אילאן מאסק מאכן געלט אויף יעדן click וואס דו פארקויפסט? שלומי שמש קען מאכן דאס געלט, הונדערט that's all. פראצענט. דו האסט געזאגט פריער די זעלבע זאך ווי אמנון'ס פיצא, איך ווייס אז די viewers גייען זיין אביסל upset אויף דעם, וואס? But ווייל דאס איז א unique item, דאס איז אזוי ווי Crocs האט געמאכט איין מינע style זאך און דו גייסט נאכמאכן די Crocs, היינט האט שוין יעדער נאכגעמאכט, but זיי וואלטן פונקט אזוי געקענט האבן א patent אויף דעם, און ווייסט איך מיין, און דאס איז א unique item, ס'איז איינער וואס איז אויפגעקומען מיט די specific idea. So לאמיר דיר זאגן איין זאך, קודם כל, נישטא אזא זאך א monopoly forever, איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין די law ווייל איך קען מיך היינט אויך זייער גוט אויס אין די געזעצן, א patent איז נאר פאר 20 יאר, ווען איינער קומט ארויף מיט א נייע brainstorm וואס די וועלט האט נאכנישט געזען, נאך 20 יאר expired די patent. וואס איז די logic שבו? די logic שבו איז אויסגעהאלטן סיי על פי הלכה סיי על פי תורה, און סיי על פי law. די logic שבו איז איין זאך, ווען איך זאל מארגן invent ן א פראדוקט וואס יעדער איינער דארף האבן, clicks דארף יעדער איינער האבן, ס'איז א מציאות, א מאמע קומט אהיים, זי איז אויסגעמוטשעט, זי וויל האבן רואיגקייט, זי גיבט אוועק דעם קינד, זעץ זיך דא אפ שפיל דיך מיט clicks. Clicks איז א necessity אין יעדע אידיש הויז. חיל האסט קינדער געהאט ברוך השם, האסט נאך אלץ אייניקלעך יא? ברוך השם ס'איז דא clicks. ס'איז דא clicks. דארף עס האבן? אוודאי הונדערט פראצענט. הונדערט פראצענט. ס'איז א נערוון toy. א נערוון toy. יעצט וויל איך דיר פרעגן נאך א זאך. וויפיל ווארפט ארויס די cleaning lady יעדן טאג? צוויי דריי שטיקלעך. נאר צוויי דריי שטיקלעך. יא. צוויי דריי שטיקלעך איז 90 שטיק א חודש. גייט אין garbage. די אינגל ווארפט ארויס פון די porch, ער פילט זיך גוט, ס'צוברעכט זיך א שטיקל. די מציאות איז אז די טאטע מאמע דארפן קויפן יעדע יאר א נייע box מיט clicks. פארוואס דארף דאס קאסטן 120 130 דאלער? זיי מיר דאס מסביר. ווען ער קען עס קויפן פונקט פאר העלפט. פארוואס? טאטעס און, איך האב היינט א store אין לעיקוואד. גיי מענטשן בקרוב עפענען נאך א store אין לעיקוואד. ס'איז שוין מיין צווייטע store אין לעיקוואד. פארוואס טאטעס און מאמעס אין לעיקוואד זענען געקומען צו מיר, זיידעס און באבעס, געקומען וויינען מיט טרערן אין די אויגן און זאגן שכוח אז מ'האט אראפגעברענגט די פרייז פון toys. אבער אויף א דראסטישן אופן. Train sets. א wooden train set איז אמאל געווען טאמעס, און ס'איז געווען Brio. א Brio set קאסט הונדערט דאלער. מיין train set קאסט דרייסיג פערציג דאלער און איך מאך געלט אויף דעם. יא but רעד יעצט פון די point פון די companies וואס אה, איז אוועקגעפארן. So א magnet א קאמפאני קען נישט האבן קיין monopoly אויף אן אייטעם מער ווי 20 יאר. כ'וועל דיר געבן א perfect example. פארסט אין airport, האסט א hand luggage. די hand luggage, דאס וואס ציט זיך ארויס די הענטל, עס פארט אויף רעדער, האט געהאט א patent. יא, ס'האט געהאט א patent. וואס געשעט אז א זאך האט א patent? אז קיינער קען עס נישט מאכן, קען איך charge ן וויפיל איך וויל, ווייל קיינער קען עס נישט מאכן. קענסט דיך פארשטעלן אז דו דארפסט קויפן היינט א hand luggage, יעדע hand luggage קאסט 350 דאלער. ווייסט פארוואס? פארוואס באגראבט מען א טויטן? ווייל ער לאזט זיך. ווייל ער לאזט זיך. That's it. So דו האסט, קענסט מיר charge ן 350 פארוואס באגראבט? ווייל ער לאזט זיך. ווייל ער נאר פארוואס? ווייל איך קען! אזוי מוז ביזנעס זיין, ווייל טאמער איך קום אויף מיט א גוטע idea זאל איך מאכן די געלט, פארוואס זאל וועגן עס א דעם, צווייטער אה, טון? וועגן דעם וועגן האט דעם איז דא patents, וועגן דאס איז דעם, די reason וועגן, פארוואס ס'איז דא. Excellent, זייער גוט אויסגעברענגט א point, וועגן דעם זאגט די government זייער גוט, ביסט ארויסגעקומען מיט א געדאנק, וועגן דעם, אלס שכר פון דעם וואס דו ביסט ארויסגעקומען מיט א געדאנק, געב איך דיר אן opportunity twenty years, צוואנציג יאר, צו האבן exclusive, אבער דו קענסט נישט האבן קיין monopoly for life, it doesn't work like that. זאגסט איינמאל דו האסט אויסגעלערנט די עולם אז מ'דארף האבן די הענטל פון די suitcase, יעצט דארף עס שוין יעדער איינער, געב איך 20 יאר פאר דיך מאכן געלט. 20 יאר מאך א לעבן. אזוי ווי איך מיין דאס איז געשען מיט די fidget spinners, איינמאל די patent האט זיך געענדיגט האט יעדער גע copy ט איך ווייס איך קען מיך נישט אויס, איך קען מיך נישט specifically אויס מיט די fidget. איך מיין דאס איז געשען פארוואס האט אזוי exploded. די bottom line איז אז יעדער. די fidget spinner, ס'איז געווען עפעס א פרוי וואס האט געהאט די patent, און literally א וואך נאך וואס ס'איז אויסגעלאפן, זי האט נישט געהאט קיין געלט צו renew ען, האבן אלע אנדערע companies exploded אויף דעם און עס אריינגעברענגט אין style. זאך האט א law און ס'איז אויסגעהאלטן על פי תורה, למשל אפילו א הסכמה אויף א ספר, וואס האט אמאל געמיינט א הסכמה פון א ספר? אז מ'זאל נישט נאכדרוקן דעם ספר פאר ווען יענער האט ארויסגענומען די הוצאות, אבער אין אלע פוסקים שטייט אז נאך ווען יענער האט ארויסגענומען די הוצאות און האט שוין געמאכט געלט פון זיין ספר, ווי לאנג צוריק רעדסטו פון? פון אלע יארן צוריק א הסכמה האט נישט געמיינט אזוי ווי היינט צו ס'איז אויסגעהאלטן צו נישט. ניין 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 ניין, יעדע ספר געהאט א הסכמה. מסכים, ניין, אבער וואס. יעדער רבי אפילו די גרעסטע צדיקים יא האבן געהאט יא הסכמה דאס, פון אבער זיין וואס ספר. שטייט דארט אין דעם ספר? אז אם ירצה השם ווען די ספר וועט ארויסקומען וועל איך עס אויך נעמען במחיר מלא, וואס איז געווען די point? ווייל א ספר האט געקאסט אסאך ארויסצוגעבן, האבן די בני תורה געוואלט ס'זאל ארויסקומען ספרים, האט מען געזאגט ווייסטו וואס, איך וועל דיר געבן די הסכמה, אין די הסכמה וועט שטיין, איין מינוט, אין יעדע הסכמה פון אלטע ספרים שטייט, אז קיינער זאל זיך נישט דערוואגן עס נאכצומאכן, פאר די נעקסטע צוואנציג יאר. דער שטייט אין מאור ושמש, נועם שא, אלימלך, קוק אריין, קוק יעדע אריין, איינס פון זיי, דאס איז די קוק, הסכמה? נישט די קוק, ספר? נאכאמאל, ס'שטייט אז דער מענטש איז א איש אלוקים און ער איז א גרויסער מענטש, אבער מ'זאל נישט נאכמאכן דעם ספר פאר די נעקסטע צוואנציג יאר. פיין, but. ש"ס ווילנא, ש"ס סלאוויטע, אלע דאס, דאס וואס שטייט. איך גלייב נישט אז די נועם אלימלך'ס הסכמה אויף די ספר איז געווען נאר פאר איבערדרוקן. ס'איז נישט געווען נאר פאר ס'איז געווען איבערדרוקן. צו וויסן אז דער מענטש. ער האט דאך שוין געזאגט אז צו געבן די okay און זאגן אז די ספר איז הייליג און stuff like that, אויכעט איינע פון די זאכן מען זאל עס נישט נאכמאכן וועגן revenue, מען וויל דאך מאכן געלט, אז ער איז ארויסגעקומען מיט א ספר וויל ער at least צוריק מאכן א טראפ געלט. זייער ירא שמים, מ'קען אננעמען א מסכים, ספר ביי כלל ישראל. מסכים. און אויך האט מען געלייגט יענע זאך כדי מ'זאל וויסן עס נישט מסכים, איבערצודרוקן. מסכים. bottom line. פארוואס לייגט ער די אויך ביי די געלט? ער לאזט נישט איבערמאכן די ספר, אויכעט געט ער הסכמה ווי הייליג ער איז. איז איין זאך, א מענטש קען נישט האבן קיין monopoly forever, שטעל דיך פאר וואס וואלט היינט געווען נאר איין העמד קאמפאני, איין קאפל קאמפאני, איין ציצית קאמפאני, איין דזשי ענד דזשי. דזשי ענד דזשי פארקויפט אן suits, זאגסטו שוין ארויף די פרייז, not די point, אבער די פרייז איז אראפ פון וואס ס'פלעגט קאסטן מיט יארן צוריק, ווען ער וואלט געווען די איינציגסטע, וואלסטו געקויפט א suit איינמאל אין פינף יאר. ס'קען זיין שלעכטע quality, ס'קען זיין גארנישט. Exactly. So וואס געשעט? ס'דא competition, competition איז גוט, keeps me on the toes זאגט מען אויף ענגליש, איך מוז ארויסקומען מיט נייע זאכן, ווייסט פארוואס? ווייל מיין competition וועט מאכן נייע זאכן, מיין competition ווייסט אז איך וועל ארויסקומען מיט נייע זאכן, נו מוז ער אויך ווען ארויסקומען. קומסטו ארויס מיט ציצית? אה, יעצט רעדסטו, okay. ציצית קאסט היינט פופציג דאלער א פאר? So ציצית, ברוך השם איך בין ארויסגעקומען, בינגא פארקויפט מיינע ציצית, בינגא האט פארקויפט מיינע ציצית יעצט חנוכה פאר 25 דאלער. אה טאקע? יא, וויאזוי הייסט אוודאי. די brand? די brand הייסט לכתחילה, די brand הייסט עוד והדר, אונז האבן שוין געהאט אין בינגא. אה, אונז האבן געהאט אים אויפן podcast, ער האט גערעדט וועגן דעם, נו וויאזוי הייסט ער? פוקסמאן. יא יא, האמיר גערעדט, יא. דו האסט ציצית? Sure, וואלענע ציצית. שיינע שיינע beautiful ציצית, יא יא. ער האט דעמאלטס געזאגט אז ס'גייט ארויסקומען. No, ס'איז שוין דא, ס'איז שוין דא, און ס'גייט מיר שוין ווייטער זיין אויף פסח, ציצית. אלע מיני? כ'האב נאכנישט אלע מיני, so די פראבלעם איז געווען אז ביי COVID האט tremendously אפגע slow ט די גאנצע זאך, און ס'האט שטארק אפגע slow ט די גאנצע זאך, אבער איך בין fully fully on top, און ס'גייט ארויסקומען מיט שוין full line אויף ציצית, כ'האב נאכנישט אלע די גאנצע styles, ס'הייסט כ'האב נאכנישט קיין טליתים, ס'גייט זיין טליתים, ס'גייט זיין סקווערע ציצית, ס'גייט זיין אלעס, די full line. Fringes? Double fringes? Fringes, double fringes ווייס איך נישט, עפעס דארף איך דאך. אלע מינע styles, וועלכע דו ווילסט, די Yankee, די Mets, די New York Knicks, אלע מינע. איך גיי quadruple fringes. איך זע quadruple fringes, okay. Sponsored ביי פארקאש. זויבערע ציצית אויך? ניין טאקע, ווען דו גייסט האבן fringes ציצית? איך ווייס נישט צו איך גיי מאכן fringes צו נישט, איך וויל basically focus ן אויף די basic basic. יא but היינט יעדער גייט מיט fringes, איך מיין ס'איז. Okay, איך גיי נישט מיט קיין fringes. דו גייסט בכלל מיט ציצית? איך גיי מיט ציצית און מיינע קינדער גייען אויך נישט מיט קיין fringes. Wow. אבער אז יעדער גייט מיט אז יעדער וועט וועלן fringes וועט מען מאכן fringes. יא מאך איין batch מיט fringes. יא מיט fringes. און by the way. מאך א latest talks exclusive. און by the way without mentioning names, איך האב איין קאמפאני וואס לייגט מיר אונטער פיסלעך פון אלע זייטן אז ס'זאל נישט ארויסקומען ציצית, און ס'געבט מיר א מורא'דיגע motivation. יעדע מאל ווען ער לייגט אונטער נאך א פיסל קומט א נייע shipment. That's it. Wow, ער דארף לייגן מער פיסלעך. Absolutely, ס'קומט shipments אבער יעדע מאל ס'לייגט pressure אויף אים אז ער זאל לייגן pressure. די אנדערע וואס פארקויפט א ציצית פאר זעכציג פופציג דאלער א pair וויל א שטיקל, obviously וויל נישט ער זאל אריינקומען. אויף דיך. דו ווייסט מען צאלט היינט פאר א ציצה פופציג דאלער א טלית. איך האב נישט געקענט גלייבן. יא, אבער די פראבלעם די פראבלעם פון ציצית איז א אנדערע זאך, די פראבלעם פון ציצית איז וואל איז א commodity, וואל קאסט אין די גאנצע וועלט די זעלבע זאך, ס'איז א commodity, ס'איז אזוי ווי גאלד, diamonds. האסט נישט דא קיין competition אויף די בהמות. אה. רב חילו. דו קענסט מאכן בהמות I respectfully disagree with you. בהמות איז נאר ביי איבעראל. אבער בהמות אן א וואל? ס'האט אריינגע walk ט צו מיר אין store א אינגערמאן פאר פסח לעצטעס יאר, כ'האב שוין געהאט ציצית, האט א שטוב מיט פינף בחורים. ווען איך וואלט געקענט אנכאפן א WhatsApp וויאזוי די אינגערמאן איז ארויס פון מיין warehouse אויפגע pick ט וואלענע ציצית, וואלט עס געגאנגען viral, און איך האב געזאגט אז טאמער ס'האט זיך מיר געלוינט צו משקיע זיין גאר אסאך געלט האב איך אריינגעלייגט אין דעם, נאר צו זען דעם איד מיט וואס א שמחת יום טוב איז ארויס, האט זיך עס געלוינט. א טאטע וואס האט פינף קינדער דארף מינימום פופצן פאר ציצית א יאר. דריי פאר ציצית ביסט מסכים מיט מיר? ווי אפט טוישט א מענטש א ציצית? יעדער מענטש אנדערש. א בחור וואס גייט מיט ציצית מיט וואלן טלית קטן קויפט דריי ציצית מינימום א יאר. דאבשינער רבי זאל זיין געזונט, יא. דרייסיג פערציג ציצית א יאר. דאס ווייל ער גייט דיך טרייט דיך נאכצומאכן, ער גייט מיט דריי אויף אמאל. אה, דאבשינער רבי איז באוואוסט, ער קויפט שיין, ער וויל האבן שיינע ציצית אריין. ער וואשט נישט קיין טלית קטן, יא. ער האט מיר אמאל יא, געזאגט. איך אויך, איינמאל א וואך. ער קום אריין צו מיר אין ביזנעס, ער קויפט דרייסיג פערציג. But איך רעד יעצט average ווארט, מענטש. ווארט, ער קען מיך שוין afford ן, יא, אבער דער טאטע וואס האט ארויסגערופן מיר פאר פסח, האט literally געוויינט. איך האב געגעבן א ציצית פאר צוואנציג דאלער. יא, ער האט געקויפט פון מיר פאר פינף בחורים, פאר יעדן איינעם דריי פאר ציצית רעדסטו. פינף, five times three איז fifteen, plus פאר אים דריי, אכצן פאר ציצית. ער האט זיך געשפארט בערך צוואנציג דאלער פאר יעדע פאר ציצית, פאר שטוב מיט קינדער, האט נישט קיין געלט אינגערמאן. איך respect דאס, איך respect דאס, ווייל איך ווייס אז ס'איז נישט נארמאל, איך, איך, יעדע מאל ס'ווערט שמוציג מיט oil, דו געסט אריין צו א cleaner, ס'זעט נישט אויס די זעלבע. יעצט לאמיר אריינגיין, לאמיר יעצט אריינגיין מיט דעם פראדוקט וואס איך האב manufactured ווייטער. מענטשעלעך. יעדע הויז וויל האבן אידישע מענטשעלעך. די פאקט איז, רוף עס אהער, רוף עס נאכגעמאכט, מיטגעמאכט, who cares? די bottom line איז, א באבע וואס וויל היינט קויפן מענטשעלעך, walk ט היינט ארויס פון Toys to Discover אדער פון Toys for You אדער פון א ענערדזשי דרינק store, בערך 40% ביליגער ווי ס'איז געווען ביז יעצט. ס'איז א מציאות. קענסט נישט deny ען. איך האב יעצט ארויסגעגעבן א book, א נייע book פון קינדערוועלט, א נייע book וואס ס'זינגט, ס'האט א CD און ס'זינגט מיט און ס'דערציילט ס'דערציילט יעדע page ביי page, און די book האב איך געדרוקט פופצן טויזנט שטיק. איך האב נישט קיין איין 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 single piece געבליבן, פאר קיין זכר לכאו' נישט, ווייל די עולם respect די quality, און די עולם respect אז די פרייז, א book צו laminated pages האט זיך פארקויפט צען יאר צוריק, כ'האב דאך א טויסטער, האט זיך פארקויפט פאר פופציג דאלער laminated pages, יעדע שטוב מוז האבן laminated pages פאר קינדער צו רייסן, יא? איך האב פארקויפט דעם book laminated pages צוזאמען מיט א CD פאר 25 דאלער, כ'האב אויפגעברענגט די פרייז מיט 50 פראצענט. כלל ישראל appreciate עס, that's it. כ'מיין דארפסט אריינגיין אין גראסערי. איך האב ליב זיין focus, זיין focus איז נישט געלט, געלט מאכט ער, because אז ער ברענגט אריין א product פאר 20 פארקויפט עס פאר 25 מאכט ער געלט, but ער זוכט נישט צו suck ן, דאס האב איך הנאה פון אים, ער זוכט נישט סתם צו לאזן מענטשן dry ווייל ער ווייסט אז מענטשן מוזן גיין מיט ציצית, ער נעמט די stance, ער ווייסט אז דו מוזט האבן ציצית, איך וועל minus ן מיין profits ווייל איך ווייס אז דו מוזט גיין דערמיט, און יעדע הויז מוז האבן מענטשעלע, מוז האבן blocks, so שטאט צו ride ן אויף דעם, ווייל ווייסנדיג אז דו מוזט עס האבן, וויסנדיג אז דו מוזט עס האבן, sacrifice ט ער זיין profits פאר דיין מוזן האבן. כ'מוז אייך זאגן, כ'האב יעצט developed א נייע product וואס הייסט Kosher Brands. חברה ס'קומט פרישע אייער, ניין but נישט six ninety nine א dozen. ניין by the way אויף Amazon איז דא דריי דאלער א dozen. איינער האט געשיקט א link פאר דער וואס טוט Amazon. אבער אבער ס'קומט אבער אבער ס'קומט האלב dozen א tray. אבער ס'קומט אן גאנץ? At your own risk, כ'ווייס נישט. But קודם איז עס ביליגער. כ'מיין כ'מיין פאר האלב די פרייז לוינט זיך שוין צו try ען. So כ'וויל אייך זאגן וועגן גראסערי. איך בין איך האב יעצט געמאכט א product וואס הייסט Kosher Brands. Kosher Brands איז basically, ווער ס'האט געזען די store וואס advertise ט, מיך אינטערעסירט יעצט advertise מיין product, אבער כ'וויל ארויסברענגען איין נקודה. זייער אסאך היימישע companies האבן advertised ביי מיך, למשל מהדרין, קדם, און Golden Taste, און וויאזוי הייסט די vitamin company? זאלער? ניין נישט זאלער. נו. Maxi Health. Maxi Health האט advertised אויך געמאכט אפאר products ביי מיר. און די Maxi Health, אלע די חברה האבן פארשטייט זיך באצאלט. So בין איך אדורכגעגאנגען מיט מהדרין דעמאלטס ווען ס'איז געווען די major inflation. און איך בין אונז האבן געזעסן אויף א Excel. און איך האב נישט קיין רחמנות אויף מהדרין זיי מאכן געלט, don't get me wrong חס ושלום. אבער זאלט וויסן, א קאמפאני מוז מאכן געלט. דאס איז נישטא וואס צו רעדן. קיינער איז נישט דא צו מאכן טובות. יעדער איינער מוז מאכן געלט. חוץ פון די פאדקעסט. מערצעשעם ווילסט אויך מאכן געלט. די מהדרין Excel sheet. זיי ווארפן אריין. זיי זענען ארויף מיט זייער cost. זיי זענען ארויף מיט זייער cost. און איך זאג אייך די זעלבע זאך מיט קדם. זיי זענען ארויף מיט זייער cost. Cost און נאך מער נאך ווייניגער. פראצענטיש פראצענטיש מאכן די היימישע פראדוקטן ווייניגער ווי וואס זיי האבן געמאכט דעמאלטס. זיי האבן נישט קיין הארץ ארויפצוגיין. איך זאג ענק. דו האסט געזען די Excel sheet פון די אייער פון די chicken וואס לייגן אייער? דאס האב איך יא אבער. פארוואס איז דאס ארויף אויף six ninety nine? Six ninety nine א dozen אוועקס? Supply and demand. Okay דאס איז שוין א אנדערע מין conversation. איך גיי דיך פרעגן זייער א simple קשיא, האסט גערעדט פון ציצית, יא? וויפיל dozen אייער גייט אויף אין א אידישע שטוב? א טאג. א טאג. א וואך? איך רעד פון א וואך. בין הזמנים אז בחורים קומען אהיים פאר איין וואך, לאמיר זאגן פסח, לאמיר זאגן סוכות, ווען מ'דארף נישט מאכן קיין לאקשן מיט אלע די זאכן. א dozen א האלבע טאג? רעדסט פון אכט dozen א וואך? Sure. מינימום אכט dozen א וואך. יא. דו ווייסט אז אכט dozen א וואך, eight times eight איז 64. ס'קאסט, ס'קאסט זעכציג דאלער just פאר אייער. אן קיין בלוטסטראפ. אן nothing. זעכציג דאלער פאר אייער א וואך, דו ווייסט דאס מיינט? איינער זאגט מיר, instead פון מאכן א homemade supper, גייט ער אין א רעסטוראנט קויפן, ס'איז ביליגער. רעסטוראנט supper ווענדט זיך וואו, אבער ס'דא סאך רעסטוראנטס וואס זענען ביליגער ווי מאכן אינדערהיים, מיט רעסטוראנט די גוי'טע און וואשן די dishes און אלע די אנדערע זאכן. יא, איך זאג. ווייל אכילת השדה וועקסט ווארפן די שאלעכץ. קאסט אזוי טייער. וואס זאל מען טון דערמיט? אריינלייגן די אייער, עס מאכט עס מער crispy. אוי וויי. יעצט וויל איך געבן א commercial break, יעצט גיימיר האבן א ad גייט יעצט. Well, no, איך וויל נישט מאכן קיין commercial breaks דא. קוקטס נישט, קוקטס נישט, okay. גייט יעצט דא discuss ן, but פארדעם, איך ווייס נישט צו דו ביסט גערעכט אויף דעם, איך שטעל מיך פאר אז דו ביסט, ווייל דו דרייסט דיך אייביג אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט טאקע דו גייסט ארום צו חולי ישראל, קענסט מיר אפשר ווייזן עפעס א trick פאר דו גייסט ווייטער? א trick? א coin? איך געדענק ער פלעגט זאגן אין camp ווען ער איז געקומען, ס'איז נישט black magic, ס'איז tricks. אלעמאל אלעמאל האסט cards? א coin? אלעמאל אין די pocket. By the way פארוואס בין איך אריין אין tricks? Very simple. איך פלעג גיין צו חולי ישראל מיט אלע מיט אלע אסאך אנדערע זינגערס מיט אסאך אנדערע דאס. זייער אסאך מאל בין איך ארויס פון א חולה, okay דער יונתן שווארץ דער אינגערמאנטשיקל רעדט איך טאקע מיט דרייסיג יאר צוריק, פינף און צוואנציג יאר צוריק, דער אינגערמאנטשיקל קומט מיר מחזק זיין. מיר זינגען דא זיין ניגון, יא, ער מיר מחזק, come on. איך האב געפילט אז דער מענטש walk ט ארויס פון דא. וואונטש מיר חיזוק. איך בין קומען מיך מאכן פילן גוט, איך בין קומען שמח זיין א חולה. איך האב מיך אנגעהויבן צו אויסלערנען magic, especially mentalism. Mentalism איז א זייער אינטערעסאנטע פאך, און כ'האב געזען אז כ'האב ארויסגע walk ט פון א חולה, האט מיך די טאטע מאמע די שוואגערס ברידערס גע call ט צען וואכן שפעטער מוזט קומען נאכאמאל, ער הערט נישט אויף צו רעדן פון דעם אז דו האסט אים געמאכט א magic trick, און ער וויל וויסן וויאזוי דו האסט עס געמאכט און וויאזוי דו האסט עס געטון און וויאזוי און וועגן דעם בין איך אריין זייער שטארק אין magic, איך דריי מיך אלעמאל אין pocket, זעסט מיט cards, כ'האב נישט געוואוסט איך גיי דא מאכן א magic trick, איך דריי מיך אלעמאל מיט cards, און by the way דאס איז regular cards, one hundred percent regular cards, און און איך מאך tricks. וואס גייסטו טון? I mean, cards האט פיר זאכן. Cards האט clubs, דאס איז א spades, Spades, דאס איז א spades, יא. כ'האב הנאה מ'האט געלייגט די קארטלעך אויף די לינקע זייט. א diamond. Okay. דאס איז א clubs. Clubs איז די דריי וואליס. יא, און דאס איז א heart. Clubs. Okay. און שפעטער האט עס numbers פון איינס ביז דרייצן, eight two three four five six seven eight nine ten J Q K. ס'איז דרייצן cards times four איז fifty four cards. Fifty two cards, I'm sorry. איך וועל לאזן אים choose ן א card. יא. דו דריי דיך אויס. דו קוק אפילו נישט די card. איך מעג זען? דו מעגסט זען, יא אוודאי. עס ווייזן פאר די קעמערע. Reflection פון די קעמערע קען ער זען. עס ווייזט פאר די קעמערע, no. Basically what I want you to do is basically pick any card. Just tell me to stop. Keep going, whatever makes you happy. Whatever makes you happy. So, look at the card. יא. האסט עס געזען? Okay, so איך האב נישט קיין אהנונג וואס ס'איז, און חיל האט אויך. ער האט א שיינע deck cards. חיל האט אויך נישט קיין אהנונג. א premium type of cards. איין second איך וויל נעמען א picture די עולם זאל גלייבן. Okay נו. אז דו לייגסט צוריק די card ווען דו ווילסט. Okay לייג עס דא צוריק. So basically די cards איז יעצט דא אינעווענדיג איך האב נישט קיין שום break נישט גארנישט און איך גיי basically אויסמישן די cards as you could see it און basically basically איך גיי ווארפן א מחשבה אזוי ווי כאילו און דו וועסט basically פרובירן צו געוואר ווערן וועלכע card ער האט געהאט. You ready for the challenge? יא. There is no way. because איך ווייס אויך נישט די קענסט אריין שיקען אין זיין קאפ? וואס איך גיי טון איז איך גיי ארויסנעמען די card און איך גיי עס דא לייגן פארקערט ווייל איך האב אריינגעווארפן דאס דא ליגט דו קענסט וויסן וועלכע card ס'איז? ניין. okay טראכט פון א picture card אדער א number card טראכט וואס דו ווילסט אדער א number אדער א picture טראכט פון eight two three four five six seven eight nine ten J Q K יעצט choose וועלכע card זיי האבן גע choose ט. כ'האב א דאס איינס פון די. האסט א מחשבה. און טאמער דאס גייט זיין ריכטיג גייסטו מיר געבן א זעץ, אמת? יא. יא, דו האלטסט אז ס'איז דא א chance אז צו זאגן די ריכטיגע? not a chance. חילו? נא. so חילו, איך האב דיר אריינגעווארפן א מחשבה וואס די card איז. come up with it. Queen of Diamonds? Take a look at this card. Wow. But דאס איז נישט די card וואס משה גע pick ט. יא יא יא, ס'איז יא געווען. גיב מיר א picture, גיב מיר א picture, גיב מיר א picture, יא. וויאזוי ארבעט דאס טאקע? וויאזוי ס'ארבעט? אזוי. רוח הקודש. צוויי, okay רוח הקודש איז דא, כ'האב מתפלל געווען אויף, כ'האב מתפלל געווען אויף רוח הקודש, און ברוך השם תפילה עושה מחצה, כ'האב באקומען נאר העלפט א רוח. so דאס איז basically אז, אזוי ווי כ'האב געזאגט, ס'האט געברענגט א מורא'דיגע שמחה פאר חולים, און לאמיר יעצט אריינגיין צו די נושא וואס די עולם וויל מ'זאל רעדן באמת. ס'איז דא, דאס דאס איז איין ווארט וואס איך באקום chills ווען איך טראכט פון דעם נושא, ווייל ס'איז ליידער נישט דא קיין סאך אידן וואס טוען וואס דו טוסט, און טאמער האסטו געזאגט אז כלל ישראל איז דיך מכיר טובה פאר וואס דו האסט געטון אין toys אדער אין CDs אדער אין אראפברענגען ציצית אדער אין ארויפטראגן אייער איך ווייס נישט וואס, דאס איז וואס כלל ישראל איז דיך מכיר טובה די מערסטע especially אין די לעצטע שטיק צייט ס'איז געווארן א וואונדער פון שידוכים. שידוכים איז א subject וואס איז נישטא קיין מער פארווייטאגטע נושא בכלל ישראל פון די נושא. יעדע ארגאניזאציע איז הייליג, יעדע ארגאניזאציע איז חשוב, איך בין אביסל involved אין עסקנות אין RCCS, איך האב גערעדט פאר בוני עולם די יאר אפאר מאל, איך רעד פאר בית לפליטות אסאך מאל, אלעס אמת'דיג. אה, איך פיל ווי ס'גייט קומען אביסל פעטש. כולם קדושים. ס'איז ליידער היינט א מצב וואס די נושא פון שידוכים, טאמער ס'ווערט נישט קיין, די movement וואס אונז האבן ברוך השם created די לעצטע יאר, גייט נישט ווייטער אנגיין מיטן פולן שוואונג מיט פולן כח, קומט לא עלינו ולא עליכם א holocaust. העי זאל מען רעדט אזוי עקסטרים יא. זייער פשוטע חשבון כ'האב עס געזאגט אפאר וואכן צוריק אויף א social אויף א social clip וואס איז ארויסגעגאנגען און מענטשן האבן מיך גע call ט זאגט ער יונתן ווייסט it's unbelievable it's true. כ'וועל דיר געבן איין category אין בני ברק אין בני ברק איז היינט דא נאר ליטווישע מיידלעך ליטווישע העכער 28 1400 מיידלעך. העכער 28. 1400 מיידלעך? מיידלעך, יא. נאר אין בני ברק? נאר אין בני ברק. ליטווישע מיידלעך העכער 28. לאמיר געבן א דוגמא. לעיקוואוד איז היינט דא איבער, כ'האב נישט די פונקטליכע נומער לעיקוואוד ווייל די numbers דארטן טוישט זיך צווישן 22 און 23, אבער כולי עלמא מודה אז אין לעיקוואוד איז דא העכער 22, 2500 מיידלעך. Okay? יעצט, ביי אונז ביי די חסידישע עולם איז דא גאר אסאך בחורים, אסאך מער בחורים ווי מיידלעך. So, ס'איז דא crisis, דאס מוז ווערן צוטיילט אין צוויי, ס'איז דא crisis און ס'איז דא manufactured crisis. וואס הייסט? דא לא עלינו ולא עליכם, א מענטש האט באקומען א רחמנא לצלן א מחלה, א מענטש איז געבוירן געווארן א קינד וואס איז נישט געזונט, א מענטש איז געבוירן געווארן א מענטש א בחור וואס גייט אים שווער, דער בחור האט פארשידענע שוועריגקייטן, צו א בחור וואס איז האט א א medical issue, צו anything, ס'איז דא א בחור וואס גייט אים שווער, ס'איז דא א מיידל וואס גייט אים שווער. דאס איז א זאך וואס מ'קען גארנישט טון, דא דארף מען גלייבן באמונה שלימה און מתפלל זיין פאר זיי, און אוודאי אויף יעדן שידוך דארף מען מתפלל זיין אז דער אייבערשטער זאל ווייטער העלפן. איך מיין movement האט זיך אנגעפאנגען אויף די נושא וואס רופט זיך manufactured crisis. יעדן single טאג וואס מער איך גיי אריין דא אין דעם, ווער איך אלס געוואר, יו קענט מעיק דיס אפ. ווען איך בין אריינגעקומען דא אין אפיס, וואס בין איך געווען busy? שידוכים. מיט וואס בין איך געווען busy? זאג particular די case אויב דו געדענקסט. לאז מיך דערמאנען. נאך, האסט געזען איך בין אויפן טעלעפאן מיט א מאמע? יא יא יא. איך בין busy אויפן טעלעפאן מיט א מאמע, יא, וואס האט א 28 יעריגע מיידל אין שטוב. און זי האט נאכדעם א 25 יעריגע מיידל אין שטוב. און נאכדעם האט זי א 23 יעריגע מיידל אין שטוב. און נאכדעם האט זי א 20 יעריגע בחור. אלע פיר דארפן גיין. און די מאמע איז מיר מסביר אז איר 28 יעריגע בחור דארף א very serious learning boy. יעצט, איך ווינטש איר עס מיטן גאנצן הארץ. און זי איז מיר מסביר פארוואס זי דארף א serious learning boy. זאג איך, דארף מיר נישט מסביר זיין. It's fine. איך וועל אייך מסביר זיין פונקטליך פארוואס איך דארף געווינען היינט נאכט די לאטערי פון א ביליאן דאלער, אבער ס'איז נישט דא קיין ביליאן דאלער און איך האב עס נישט געווינען. א בחור, א מיידל פון 28 יאר וואס וויל א very serious learning boy, א חסידישער בחור, ס'איז זייער זייער שווער. ס'איז ביטער שווער. הלוואי זאלסט באקומען, איך ווינטש איר. אבער די פראבלעם איז אז ס'איז נישטא איין אזא מיידל, ס'איז דא הונדערטער אזעלכע מיידלעך, און ס'איז דא געציילטע יחידי סגולה בחורים ביי 28 וואס זיצן אין ישיבה און לערנען. נישטא אזא זאך. Well, האט מען נישט גע raise ט מענטשן אז לערנען א גאנצן טאג אין serious boy איז דאס די עיקר? יעצט וויל מען עס שוין change ן. איך האב גערעדט די וואך מיט א מאמע פון upstate ניו יארק, נישט קיין חילוק, איך וויל נישט ארויסברענגען ווייל יעדער וועט פארשטיין, וואס האט א מיידל אין די הויעכע דרייסיגערס, און זי זוכט א בחור פון ישיבה. Are you kidding me? און די מאמע דא וואס איך האב גערעדט איז נאר געווען busy צו זאגן, you have to understand, my daughter really looks like nineteen, און מיין daughter האט אוועקגעלייגט 200 טויזנט דאלער. יא, איך בין געווען busy מיט דעם. מיט דעם, האסט פארשטאנען, יא? So basically, so I'm trying to understand, וואס פארקויפסטו מיר, א אידישע טאכטער, א בעלת מידות, א ערליכע וואוילע חשוב'ע מיידל, אדער דו פארקויפסט מיר איר looks און זי האט אוועקגעלייגט 200 טויזנט דאלער? איך וויל פארשטיין. און ליידער, איך קען אייך געבן הונדערטער, וואס איך האב היינט אליין געהערט, הונדערטער שידוכים וואס ווערט נישט ווייל טאטעס און מאמעס זענען נאר busy, זיי האבן א grocery list, ער מעג נאר זיין אזוי הויך, די פאות דארף זיין אזוי, די הוט דארף זיין אזוי, טאר נישט זיין עלטער, טאר נישט זיין יונגער, טאמער די בארד איז צופיל וויל ער נישט, צו heavy, צו. איך האב געהאט א מאמע האט מיך גע call ט אפאר וואכן צוריק און האט געוויינט, ביטער געוויינט, זי האט א 25 יעריגע מיידל אין שטוב, זי האט א 23 יעריגע טאכטער, נאכדעם 21 יעריגע, דריי טעכטער איינס נאכן צווייטן, און זי זאגט מיר ווי חשוב איר טאכטער און ווי געלונגען און פיין און וואויל. נעקסטן טאג טראג איך אן א בחור, איך זאג דיר חילו, אמת'דיג א חשוב'ער בחור. ערשטע שאלה, איז זי five seven? Because if no it's a no starter. איי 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 ס'איז funny, I'm sorry, ס'איז נישט עכט funny פון זייער end but ס'איז funny צו הערן. האסטו געמאכט די grocery list question. נאכאמאל זי קויפט שיך אויך. יא. ווייסט וואס כ'האב געענטפערט? Call me back in two years. כ'האב אויפגעלייגט די טעלעפאן. זי האט מיך צוריקגעקאלט. זאג איך, excuse me? Why you calling me back? You telling me if it's a five seven it's a by the way כ'האב אפילו נישט געוואוסט ס'איז א five seven צו נישט. אינטערעסירט מיך נישט. א מאמע וואס האט א 25 יעריגע טאכטער און די ערשטע שאלה וואס זי פרעגט אויפן בחור איז he a five seven? Lose my number. יא. Lose? יא. כ'האב געטראפן א אינגערמאן, by the way, היינט אליין, דא פריער, כ'וועל דיר באלד ווייזן. Funny, נעכטן האב איך גערעדט צו איינעם און ער פרעגט מיר preferences וועגן height און מיידלעך, און איך טראכט צו מיר, איך האב קיינמאל דאס נישט געטראכט. ווען איך וועל זען די מיידל וועל איך אפמאכן. אונטער five seven איז דא עפעס א זענען dumb? העכער five seven? שטותים מיט לאקשן. איך קאלט אינגערמאן א שידוך וואס א מיידל און א בחור האבן זיך שוין געטראפן, יעדער וויל דעם שידוך, די טאטע ביידע טאטעס ביידע מאמעס ווילן דעם שידוך, די מיידל וויל די שידוך די בחור דארף דעם שידוך, מען דארף גיין צו דור ישרים, נאר ס'איז געווען עפעס א issue אין די family אז די דור ישרים איז די זיידע אין קאנטראל, די זיידע האט די דור ישרים numbers, און די זיידע און די זיידע איז נישט happy מיט די שידוך און ער געט נישט ארויס די דור ישרים numbers. יו קענט מעיק דיס אפ. ס'איז יעצט געווען א חתונה נישט לאנג צוריק וואס די זיידע פון די חתן, די טאטע'ס טאטע פון חתן איז נישט געקומען צו די חתונה פון זיין אייניקל ווייל ס'געפעלט אים נישט די שידוך. כלל ישראל has to wake up, האסט עלטערע קינדער עלטערע מיידלעך, און דו מיינסט אז ווען דו קאלסט זאגן שדכנים, דו ביסט דיך מזלזל אין שדכנים, דאס טראגסטו מיר אן! אין חזל ביי אונז שטייט נכוית דרגא נסיביצא, לעצטע וואך איז געווען א שידוך, I'm very emotional about it, לעצטע וואך איז געווען א שידוך, נישט קיין אזא אלטע בחור, נישט אזא אלטע מיידל, די בחור איז אלט 20, די מיידל איז אלט 19, פארוואס בין איך אזוי excited וועגן די שידוך? איך בין געווען involved אין די שידוך, די שידוך איז גאר א פאסיגע שידוך, די שידוך איז געווארן, די אייבערשטער האט געהאלפן, ברוך השם, גאר א פאסיגע שידוך, די טאטע פון די בחור און די מאמע פון די בחור האבן נישט געוואלט די family פון די מיידל. נישט פאר זייער כבוד. נישט פאר זייער כבוד. by the way ר' משה גרין זכר צדיק לברכה האט אמאל געזאגט פאר א מחותן דו שעמסט דיך נישט? דו ביסט מוותר אויף, ער האט אים געפרעגט וועלכע שידוך דאס אדער דאס, דו ווילסט אוועקגעבן אריינלייגן דיין טאכטער אין א ביטערע שידוך פאר פאר א בעסערע משפחה אז איין נאכט זאלסטו האבן א שיינעם אויבן אן ביי די חתונה. ממש אזוי. Anyways דער בחור איז 20 יאר אלט, זיי האבן נישט געוואלט די משפחה. דער שדכן האט מיך געקאלט געווארן involved, איך האב אנגעקאלט דעם טאטן און געפרעגט ווי באלאנגסטו? האט ער מיר געזאגט א certain חסידות, פאר certain reason וויל איך נישט ארויסברענגען די חסידות. זאג איך אים, האסט א הייליגן רבי, א רבי וואס יעדער גלייבט אין אים, האסט א הייליגן רבי, call אים דיין רבי, call אים דיין רבי. און ער קאלט אונזער רבי, דער רבי זאגט אים, איך קען זייער גוט די זאך, גאר א גוטע שידוך, איך ווינטש דיר צו זיין א בית נאמן בישראל און פארטיג. אזוי האט דער רבי געענטפערט. טאטע האט עס געהערט פון די רבי, ביידע האבן זיך מבטל געווען פאר צדיקים, פאר די צדיק, געהערט דעם דעת תורה, נעקסטן טאג איז געווען א בשעה. די טאטע און די מאמע, דער רבי האט געזאגט אז עס איז גאר א גוטע זאך גייטס אריין אויפשטעלן בית נאמן בישראל, טאמער די בחור געפעלט עס. האט ער געזאגט. די בחור איז אריין צום בשעה, מען האט אפגערעדט א שעה בשעה, די בחור איז ארויסגעקומען, משוגע אויף די מיידל, ער וויל, ער וויל גיין. טאטע מאמע האבן פרובירט א טראפקע צו מרמז זיין. ווייסטו וואס, ווילסט נאכאמאל זיך טרעפן? איך בין גרייט. חסידישע שידוך. נעקסטע נאכט איז געווען א לחיים. טאטע מאמע האבן מיך געקאלט. טאטע מאמע האבן מיך געקאלט. פרעגט וויפיל שדכנות קומט צו דיר? זאג איך, קומט נישט קיין penny. איך דארף נישט קיין דאלער פון דיר. איך וויל דיר נאר זאגן איין זאך, איך וויל מפרסם זיין די מעשה ברבים ווייל דו האסט געפאלגט דעת תורה. זיי האבן מיר געזאגט, יונתן, די ווערטער, סיי די מאמע האט מיר עס געזאגט סיי די טאטע, יונתן, we still not excited about this שידוך, but we are excited about one thing, that we excited about my son is so happy! און דאס איז די דאס איז די mentality וואס א טאטע מאמע דארף אריינגיין א שידוך. טאטעס און מאמעס זוכן שידוכים פאר זיך. די וואך האט מיר א מאמע געזאגט, ווייסט עס sound אזוי, איך זאג די וואך די וואך די וואך, יא, איך וועל דיר באלד ווייזן וויפיל missed calls איך האב דא. די וואך האט מיר א מאמע געזאגט, it's not my type, זאג איך, it's not your type, it's not your daughter's type, ס'איז נישט דיין type אבער נישט דיין טאכטער'ס. ווייסט די מאמע האט מיר געענטפערט, my daughter is the same type as me. און די טאכטער, וואס רעדסטו פון א טאכטער? דו רעדסט פון א טאכטער וואס איז 27 יאר אלט, איך זאג דיר נישט קיין גוזמא, 27 יאר אלט! דאס איז crazy? שטיי איין טאג לעבן מיר, איך בין פריער געווען ביי מיר אין אפיס, איך האב געלייגט אויף speakerphone און מיין זון זאגט מיר, וויאזוי קענסטו הערן די זאכן? מען קען אראפגיין פון זינען. רבי לעבן, you talk about crazy? כ'האב אנגערופן א טאטן און א מאמע, out of town, וואס זיי האבן אין שטוב פינף קינדער פאר שידוכים, פינף! און by the way, באלד מ'רעדט וועגן די נושא פון skip ן, און איך, די עלטסטע איז א מיידל, 28 יאר, נישט מער נישט ווייניגער, און איך זאג פאר דעם טאטן איך וויל דא אנטראגן א באמבע בחור. יעצט איך ווייס אז דער טאטע ווארפט אוועק יעדע זאך דארטן, שרעקליך! ער קאנטראלט, ער האלט די קאנטראל אויף זיינע קינדער. איך call אן דעם טאטן און איך זאג אים, כ'האב פאר דיר א באמבע בחור, ווער איז דער בחור? איך האב געגעבן א זאג א אינטערעסאנטע נאמען, לאמיר זאגן. חילוק לאז. לא, פאוזן, פאוזן, ס'איז סאטמאר פאפא נאמען, לאמיר זאגן א נאמען וואס איז נישט געשטויגן, נישט געפלויגן, וואס איז דער נאמען? חזקאל טויסיגמאן. אה, זאגסט א נאמען. זאגט אים חזקאל טויסיגמאן, מ'האט שוין גערעדט. מ'האט שוין גערעדט. זאג איך אים, זענט זיכער? איר רעדט פון א זון פון דעם, פון פון לעזער ישי טויסיגמאן? יא, לעזער ישי טויסיגמאן'ס זון. פרעג איך, ווי דאוונט ער? פרעגט ער, נו, דערמאן מיך, דערמאן מיך, זאג איך, אין בעלזער שטיבל, אין 45. יא, האט שוין גערעדט די שידוך, ס'איז נישט אינטערעסאנט. זאג איך פאר דעם טאטן, הער מיך אויס, ס'איז נישטא קיין בחור וואס הייסט טויסיגמאן, ס'איז נישטא קיין איד וואס הייסט לעזער ישי טויסיגמאן, איך האב נאר געוואלט זען טאקע צו דו ווארפסט אוועק יעדן שידוך צו נישט, יעצט האב איך די proof, have a nice day, איך האב אראפגעלייגט די טעלעפאן אויף אים. Nice. דו פארשטייסט פון וואס מ'רעדט דא? און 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 it's getting worse and worse, און מענטשן כאפן נישט. נעכטן האט מיך טאטע גערופן צופרי, געוויינט אויפן טעלעפאן, געוויינט! ער זאגט מיר זיין טאכטער איז אזוי געלונגען און אזוי פיין, bottom line איז איין זאך וואס כלל ישראל, יעדע טאטע און מאמע דארפן פארשטיין, שידוכים איז inventory, ס'איז אידישע נשמות, אבער ס'איז inventory, ווען א בחור ווערט 18 יאר אלט, האט ער א choice. פון 2000 מיידלעך וואס זענען 18 יאר אלט. ווען א מיידל ווערט 18 יאר אלט האט זי א choice פון צוויי בערך 2000 בחורים וואס זענען 18 יאר אלט. די ערשטע part פון די inventory צווישן 18 און 19 זענען gone. לאמיר זאגן ס'איז דא 2000, ס'איז מסתם דא מער, אבער לאמיר זאגן ס'איז דא 2000 אין די inventory, gone! ביז א האלבע יאר ווערן אלע חתנים און כלות. די ערשטע 1800, די ערשטע, so וואס געשעט די לעצטע 200? זיי בלייבן stuck. כ'מיין איך זאג נאר numbers, אסאך מער ווי 200, אבער ווערן stuck. הייבט זיך אן. יעצט ס'איז נאר דא ס'איז געבליבן דאס, דו ווילסט דאך נישט נעמען אזוי, א סאטמארע בחור גייט נישט נעמען בדרך כלל קיין לובאוויטשע מיידל אדער קיין ליטווישע מיידל, א בעלזער בחור גייט נישט נעמען לכתחילה קיין סאטמארע מיידל, כ'ווייס נישט פארוואס, איך האב חתונה געהאט א סאטמארע מיידל ברוך השם, בין גליקליך און צופרידן, די בעסטע טשולנט, די בעסטע potato קוגל, די בעסטע גוטע באלעבאסטע, נעמט גוט care אויף די קינדער, וואוילע ברוך השם, פעלט גארנישט פאר סאטמאר, אבער וואס א חילוק, אזוי איז, מ'וויל זיך משדך זיין מיט די זעלבע type. וואלט איך גיין געבן א typical classic example פון די revolution וואס אונז האבן געמאכט איז אפאר נקודות. איין מינוט, פאר דו גייסט יעצט צו די revolution, מ'רעדט פון אישוס פון טאטעס, עלטערן, לאמיר רעדן פון עלטערן, קענען נישט אפמאכן די mind וואס זיי ווילן, איז איין איין פראבלעם. דער בחור איז גענוג אפן מיט די עלטערן צו זאגן פאר די עלטערן. אין רוב cases, נישט אלעמאל. דאס קינד איז אויף א העכערע level ווי דאס קינד איז. Let me put your words in example וואס איך האלט יעצט מיט א case. איך האלט יעצט מיט א case פון א בחור וואס איז העכער 25 יאר, א עכטע וואוילע בחור. זיין מאמע קומט פון ארץ ישראל, זיין מאמע גייט מיט א שווארצע טיכל, זי איז געקומען דא קיין אמעריקע, האט זי אנגעטון א שפיצל. הייליג, חשוב, ווער ס'קען גיין א שפיצל, מזל טוב, כ'האב נישט קיין פראבלעם, בכבוד גדול, ס'איז א הייליגע זאך ווער ס'איז מקפיד אויף לבוש. But, רובא דרובא פון כלל ישראל גייט נישט אזוי. דער בחור איז א געשמאקער לעבעדיגער וואוילער בחור, ער וויל נישט הערן פון קיין שפיצל. ער וויל א שייטל. טאטע מאמע גייען מיט די קאפ אין די וואנט, נא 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 נא, נאר א שפיצל, דו גייסט נישט נעמען קיין מיידל, אדער א שפיצל אדער א טיכל. און דער בחור זאגט, איך האלט נישט דערביי. So, שטאטס דער בחור זאל אריינגיין צו דעת תורה, וואס זיך פרובירן צו convince ן, רעד מיט א רב, רעד מיט א רעבן, גיי אליין, דו האסט קיין, דיין טאטע, איך האב גערעדט מיט די טאטע מאמע, און זיי זענען מיר מסביר, צניעות, זיי וואויל. דו ווילסט דיין זון זאל חתונה האבן? דו ווילסט אויפשטעלן דורות? ענדערש זאל ער נישט אויפשטעלן קיין דורות, די לשון, ענדערש זאל ער נישט אויפשטעלן קיין דורות טאמער זיין ווייב גייט שוין קיין שפיצל. דו הערסט? אונז האבן אויף אונזער channel א פלאץ ווי מען קען subscribe ן צו קענען צאלן אפאר דאלער פער חודש, און דארט. א שאלה, נישט קיין שידוך זאל ר' אביגדור. על כן יחפש אדם לבנו ולבתו שידוך שטייט על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו יעצט ווארט דרך העולם lovely טאטעס און מאמעס גוטע ערליכע וואוילע טאטעס און מאמעס ווילן העלפן די קינדער טוען שידוכים זיי ווילן זייער קינדער זאלן זיין happy און זיי טוען פארקוקן פון זיך אזוי ווי דער טאטע וואס כ'האב דיר געזאגט דער רבי האט מיר געזאגט אריינגיין אין דעם מיין זון איז happy סימן טוב ומזל טוב א גוטן טאג יעצט פון ווי איך נעם עס דער בחור האט פארגעסן צו צולייגן א שאלה איין נקודה. איין נקודה, איך הייס און איך זאג, גיי אליין מיט דעת תורה, איך זאג עס קלאר, אויף יעדע מאל איך סיי אויף מיינע clips און סיי אויף קול מבשר, נישטא אזא זאך איך זאג א בחור גיי אליין, גיי אריין צו א דעת תורה, איך גיי דיר געבן א typical classic example וואס איז יעצט געווען, איך גיי געבן אביסל details, איך קען נישט געבן אלע details, מיך האט געקאלט א בחור, א 19 יעריגער בחור, נישט לאנג צוריק, let's put it clear, ממש לעצטנס, און דער בחור האט אין שטוב העכער זיך זיבן קינדער אין שידוכים, זיבן קינדער, דער בחור זאגט מיר איך קען נישט אויס, איך קען נישט, איך קען נישט אויס, איך קען נישט, איך וויל חתונה, you blame him? You blame him? דו ווילסט וויסן וואס מיר האבן געזאגט בתי מדרשים? דו ווייסט ווען די בית כסא'ס אין די ישיבה אין אלע אין אלע גרויסע שולן זענען די מערסטע פיל? ביי הושענות. מען עפנט אויף די ארון קודש, איין בחור נעמט ארויס די ספר תורה, נאכדעם יעדער איינער בלייבט אויפן פלאץ. אלע בחורים פוצן אפ אין בית כסא. זיי באהאלטן זיך. ס'דא היינט הונדערטער בחורים וואס קומען נישט דאווענען. וואס? כ'האב נישט געטראכט פון דעם. וואס נישט געטראכט פון דעם? פאר ווייטאג. ס'דא בחורים וואס קומען היינט נישט קיין שחרית אין בית מדרש דאווענען, יא? ווייל זיי שעמען זיך צו וואקן מיט א תפילין. מנחה מעריב גייט ער דאווענען מיט תפילין ווייל מ'ווייסט שוין ער איז א אינגערמאן צו א בחור. ער שעמט זיך. גייען טאטעס און מאמעס נעמען א בחור, איך רעד שוין נישט פון קדושה נסיונות, איך בין נישט קיין מענטש וואס איך בין דער מענטש וואס איך פארשפרייט די נושא, אבער ס'איז נישט קיין נסיונות וואס א בחור גייט אדורך און ער וויל בלייבן ערליך, ער שרייט פון זיך, איך וויל בלייבן ערליך, איך וויל בלייבן פרום, שטייט די טאטע און די מאמע, ווארפט אים אוועק צענדליגע שידוכים, פארפאסטן? דו האסט אן אהנונג וואס דער בחור גייט אדורך יסורי הגוף והנפש יעדן single, נישט יעדן single טאג, יעדע single מינוט? וויפיל בחורים האבן אראפגעגליטשט און אוועקגעלאפן פון די אידישקייט? הע, דערצייל עפעס. As I speak, דערמאן איך מיר זאכן. ס'האט מיך גערופן א טאטע, ווייל איך האב גערעדט אויף קול מבשר וועגן skip ן. אז ס'דא א גאנצע line פון זעקס זיבן קינדער ליידער דא פיל פון דעם. ס'דא משפחה אפאר משפחות וואס איך קען האבן צען קינדער אין שידוכים. כ'האב איין family וואס האט 13 קינדער אין שידוכים קיין איינס נישט חתונה געהאט. רחמנא לצלן. פיר פינף? Not even talking about. פיר פינף הייסט שוין א easy case. זאג איך אלעמאל פאר די טאטעס און מאמעס וועגן skip ן, I'm ready to change my mind. After דו גייסט מיר ווייזן איין successful train. ווייז מיר א train, וואס רופט מען א train? וואס דא פינף זעקס קינדער איינער ווארט אויפן צווייטן, ווייט ווייל די ערשטע קען, די לעצטע קען נישט פארן ביז די ערשטע פארט, ווייט וואס הייסט א train? עס מיר ווייזן איין train פון פינף זעקס קינדער וואס איז געווען stuck, און it turned out to be a huge success, I give up my case. Give up my case. ביז דערווייל זעה איך פונקט פארקערט, אלע וואס האבן געסקיפט זענען געווען successful, אלע וואס האבן נישט געסקיפט זענען נישט געווען successful, און by the way איך זאג עס קלאר מיט דעת תורה, איז דא אויף דעם א קלארע פסק פון צענדליגע גדולים סיי פון מנחת יצחק סיי פון פון ר' משה פיינשטיין סיי פון אלע גדולים אין ארץ ישראל, דו ביסט מחיוב אין פריה ורביה, דו ביסט מחיוב צו חתונה האבן. דאס אז דו האסט עלטערע ברידער עלטערע שוועסטער וואס א שייכות האט דאס מיט זיי? נעם נישט אוועק דיין חוב. און by the way יענער איז אריין צו זיין רעבן, גיי זאגן ווער זיין רבי איז געווען, סאטמאר רבי זאל זיין געזונט, סאטמאר רבי פון קרית יואל, און דער סאטמאר רבי האט אים געהייסן skip ן. זאל גיין אליין. טאמער דיין טאטע ווינטשט זאלסטו גיין אליין. Okay? און רוב רובא דרובא גדולי ישראל הייסן דאס טון. כמו ער איז דאך א מחוצף, so ער זאגט אים צו זיין א מחוצף. But ס'איז נישט עכט א מחוצף, to be honest. וואס ווארטסטו פאר אנדערע? ווייל ס'גייט צוריק צו די פאסן, ס'גייט צוריק צו די יעדער העט וויסן אז מ'האט געסקיפט און עפעס איז wrong. מאכן נישט דא אזויפיל singles. איך גיי יעצט זאגן אז דא, איך האב אויך גע skip ט, א זון מיט א זון, איך האב גע skip ט, כ'האב נישט געהאט קיין ברירה, איך האב גע skip ט, א נס, מיין זון האט ברוך השם זייער אויפגעשטעלט דורות, גאנצע דורות גייען לעבן ווייל מ'איז busy מיט skip ן, גאנצע דורות. יא. so, ס'טוט וויי, ס'טוט זייער וויי, אבער איך האב גע skip ט. און איך גיי דיר זאגן נאך א וויכטיגע זאך וואס עלטערן פארשטייען נישט. עלטערן פארשטייען נישט אז מ'הייבט אויף א טעלעפאן call, זאג נאר, דו קענסט די משפחה? דו קענסט די טויסיג משפחה? יא. אזוי ווי מ'הערט אז דארט איז דא פינף, זעקס, זיבן, אפילו דריי קינדער שידוכים קיין איינס איז נישט געגאנגען, די ערשטע זאך, something is wrong with the family. ס'איז א מציאות. It hurts to say. That's a fact. So נעם אוועק דיין, כאטשיג נעם אוועק די פלעק אז דו האסט דריי קינדער שידוכים, פיר קינדער שידוכים, מאך חתונה צוויי, out of the way. Out of the way. איך בין געווען די וואך busy מינימום א שעה, מינימום, מיט א בחור צו רעדן צו אים, אים מסביר זיין די טובה וואס דו טוסט פאר דיר, די טובה טוסט פאר דיינע קינדער. דו ביסט אלט 27 יאר, דו לאזט נישט דיינע ברידערס און שוועסטערס גיין, מען הייבט אויף א טעלעפאן, וואס זאגט מען אז דו האסט געמאכט stuck די גאנצע זאך? האסט נישט געמאכט stuck, דו הייסט א צדיק, דו ביסט א בעל מידות, דו האסט געלאזט גיין ווייל דו האסט א certain שוועריקייט, דו האסט א issue, ביסט א בעל מידות, האסט געארבעט אויף זיך, ביסט א געזעצטע מענטש, דו האלטסט נישט אז איינער האט דיר עפעס צוגענומען, you're feeling good about yourself, עס קומט ביי די חתונה עס טאנצן, יעדער איינער זעט ווי דו טאנצט און ביסט א נארמאלער מענטש, העט מען דיך אויך וועלן, איך ווייס יעצט פון א case אין לעיקוואוד פון א ברודער וואס האט גע skip ט א ברודער, מען האט זיי ביידע אויפגעהויבן אויפן אקסל, און עס קומט אלעמאל דער גרויסער טיפש אויבער חכם וואס ער טוט אן פאר דעם צווייטן אויך א שטריימל, יא, און ער האט אים אנגעטון א שטריימל און ער איז נישט באליידיגט געווארן, און ער איז מיטגעטאנצן מיט די חתן, דער עלטערער ברודער וואס איז געווען א בחור איז מיטגעטאנצן מיט זיין אינגערע ברודער וואס האט חתונה געהאט, א פרוי איז געשטאנען אין די ווייבער שול האט געזען ווי אזוי ער טאנצט און געזאגט wow, he's so mature, האט אים גענומען פאר אן איידעם. יא, come up with me outside after the podcast, I'll give you the names. Confirm it. יא, האט אים גענומען פאר אן איידעם. זאג איך, צדיקים האבן געזאגט, ווען די טיר איז פארמאכט, שיק ארויס א קליינעם, די קליינער זאל עפענען די טיר און נאכדעם אלע קענען ארויסגיין. ס'איז א מציאות, מען זעט עס אין הונדערטער שטיבער, שטייען טאטעס, ניין! עס פאר'עקשנ'ט, ביסט נישט פאר'עקשנ'ט, דו הרג'סט דיינע קינדער, דו הרג'סט די גוטע, יעצט טראכט מיר נישט וואס דו טוסט. לאמיר צונעמען אין איין מינוט וואס די טאטע טוט ווען ער האלט זיך א קינד. לאמיר זאגן האסט יעצט א קינד, א גאנצע line, לאמיר זאגן האסט א, אפילו לאמיר נישט גיין קיין extreme case, האסט א בחור פון 23, א מיידל פון 21, און דו האסט יעצט א בחור פון 18. דער בחור וואס איז יעצט א חתן געווארן פון 18 יאר, יא, האט יעצט א inventory צו choose ן פון 2000 מיידלעך. א יאר ארום גייט ער נאר האבן 300 מיידלעך. א יאר ארום גייט ער נאר האבן 50 מיידלעך. וואס טוסטו? דו נעמסט אוועק פון דיין זון די inventory. Why do you do it? מען וויל אים כאפן. איך וויל אבער, איך וויל אבער גיין צו די, צו די defense פון עלטערן, פון עלטערן וואס האבן קינדער און זיי try ען צו protect ן אביסל די זאך. לאמיר זאגן ס'איז דא א טאטע וואס האט א, איך וויל נישט גיין אויף 28 און 25, איך גיי גיין פון א 22, עלטערן האבן, האט א 22 יעריגע בחור, נאכדעם האט ער א 20 יעריגע מיידל, 20 יעריגע טאכטער, נאכדעם האט ער א 19 יעריגע טאכטער, אזוי אין די רייע, יא. ס'קומט צו דעם בחור, מ'טראגט אים אן שידוכים פאר דעם בחור וואס ער האלט אז דאס איז נישט געמאכט פאר זיין זון. Okay? ער האלט נישט, שטייט באמת דערויף און ער, די טאטע מאמע זענען מיט אמונה און בטחון, און זיי גלייבן באמת אז ס'וועט קומען א זאך וואס איז א בעסערע זאך וואס זיי האלטן אז יענץ איז, און זיי פילן אז דער בחור איז נישט אין pressure. דער בחור איז אין א גוטע environment, דער 22 יעריגער בחור, ער איז אין א גוטע environment, ער דרייט זיך אויף א גוט פלאץ, און ער איז באמת, ער שטייגט טאקע, וואס איז די זאך, וואס איז די. איך מוז דיך איבערהאקן, זיי נישט ברוגז. קודם כל, אז א בחור איז נישט אין pressure און די טאטע מאמע זענען נישט אין pressure, everybody is on one page, איך בין נישט דא צו איינטיילן פאר טאטעס און מאמעס וואס צו טון מיט זייערע קינדער. טאמער די טאטע און די מאמע און די קינד זענען אויף איין page, I'm fine with it. I'm okay. איך קום רעדן צו דיר וועגן טאטעס און מאמעס. מען רעדט דאך נישט דא פון פון די, אזוי ווי ער זאגט, דער וואס איז גוט און מען האט א גוטע communication, מען פארשטייט זיך. מען רעדט דאך ווען מען האט נישט. מען רעדט זיך ווען די עולם וויל חתונה האבן, מען וויל אבער נישט skip ן און מען לייגט אריין נארישע זאכן אין קאפ. דאס איז וואס די עיקר פראבלעם דא וואס ער try ט צו handle ען. וואס זענען נישט אויף איין page מיטן קינד. Number one. Number two. האסט גערעדט פון אמונה און בטחון. Very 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 important story. א איד איז אמאל אריינגעקומען צום חזון איש, און ער זאגט פארן חזון איש אז ס'דא הלכה אז מ'טאר נישט בארגן קיין געלט נאר טאמער דו האסט א perfect plan וויאזוי דו גייסט צוריק געבן די געלט. מ'קען סתם בארגן קיין געלט, לוה רשע ולא ישלם. יא? ס'דא א plan. זאגט ער פארן חזון איש אז איך בין א גרויסער בעל בטחון אין אמונה, און איך האב באמת באמת בטחון אז איך גיי קענען צוריק געבן די געלט, מעג איך בארגן אויף דעם סמך געלט? נו? וואס וואלסטו אים געענטפערט? דער חזון איש האט אים געענטפערט brilliant, ווייסט דער חזון איש האט אים געענטפערט? מעגסט! אבער נאר אזויפיל געלט וויפיל דו וואלסט געבארגט פאר יענעם אויף יענעמ'ס בטחון אין אמונה. וואס מיינט עס? זייער פשוט. חזון איש איז געווען די שער הבטחון אין אמונה, געשריבן א ספר אויף אמונה, מורא'דיג, מבהיל על הרעיון ס'כדאי יעדער איד זאל עס לערנען. אמונה און בטחון איז ווען ס'קומט צו דיר. יוסף הצדיק האט די וואך געזאגט פאר זיינע ברידערס, אתם חשבתם לרעה, אלוקים חשבה לטובה, האטס נישט קיין מורא, איך גיי ענק עפעס מזיק זיין, התחת אלוקים אני, איך בין עפעס קעיר, איך בין עפעס שטערקער ווי דעם אייבערשטן. א second שפעטער זאגט ער, אנכי אכלכל אתכם ואת טפכם, איך פארשטיי נישט, איין מינוט צוריק האסטו געזאגט התחת אלוקים אני, יעצט זאגסטו אנכי אכלכל? תירוץ איז זייער פשוט. ווען ס'קומט צו דיך מזיק זיין דארפסטו גלייבן אז קיינער קען דיך נישט טשעפען, קיינער קען דיך נישט וויי טון, געבן פאר יענעם, אנכי. זאלסט נישט זאגן יענער האט געבן האסט בטחון יענער האט געבן, אנכי. בטחון אין אמונה האט א קלארקייט, קענסט נישט סתם פארקויפן לאקשן איך האב בטחון. ס'דא זייער אסאך טאטעס און מאמעס וואס זאגן איך האב בטחון, איך האב בטחון. איך קלאר ווי די טאג. איך האב געהערט יעצט פון א מאמע וואס האט, איך וויל נישט זאגן ווי אלט, ווייל יעדער וועט פארשטיין פון וועמען איך רעד, א א די statement. Obviously מיין זון'ס באשערטע איז נאכנישט 18 יאר. Obviously מיין זון'ס באשערטע. מיין זון'ס באשערטע איז נאכנישט קיין 18. איז נאכנישט קיין 18 יאר. זי האט א זון פון 30 יאר אלט. יא, און זי זאגט מיין זון'ס באשערטע איז נאכנישט 18 יאר. זי האלט זי גייט באקומען פון דעם 30 יעריגן. זי האלט איין זאך אז זי ווייסט דעם רבונו של עולם'ס חשבונות און זי ווייסט פונקטליך וואס דער רבונו של עולם וויל. רבנים האבן זיך אריינגעמישט, רעבעס, עסקנים, דיינים, talk to the wall. Not here. און by the way, גייט מען נישט אליין? קען גיין אליין. פארוואס נישט? פארוואס? So קודם כל וויל איך ענק איין זאך זאגן, איך בין עס announce עס דא, טאמער ס'איז דא א בחור אדער א מיידל וואס זיין טאטע מאמע ווילן אים נישט חתונה מאכן, דער בחור האט אליין געטון א שידוך מיט דעת תורה, און טאטע מאמע ווילן אים נישט חתונה מאכן, זאל ער קומען צו מיר, איך וועל אים חתונה מאכן top to bottom ווי א מלך. או אה, he's putting his money where his mouth is, כ'האב הנאה. נישט סתם זאג גיי אליין אזוי ווי יענער זאגט, און ווי, וואס, ווען. מ'האט דאך נישט גע raise ט דא מענטשן צו קענען גיין אליינס, but כ'האב הנאה וואס ער זאגט. Wow. Guaranteed! Guaranteed! כ'האב עס געזאגט פאר אפאר טאטעס און מאמעס, כ'האב געזאגט פאר אפאר קינדער אויפן טעלעפאן, קלאר ווי די טאג מיט א guarantee. נישט נאר דאס, כ'האב זאגאר נאך מער. כ'האב אפאר וואכן צוריק געזאגט פאר א מאמע וואס האט א קינד אין שטוב, וואס איך האלט אז א גרויסע part פארוואס זי וויל איר נישט חתונה מאכן איז וועגן געלט, האב איך איר געזאגט הער מיך אויס, ס'ווארפט אוועק יעדע שידוך וואס א גרויסע חלק פון דעם איז געלט, אן מי. אן מי! נאר מיט תירוצים. ס'איז נישט קיין געלט. אן מי. איך וועל שוין שאפן. מיין status איז powerful ברוך השם. עס איז נישט מיין געלט, עס איז כלל ישראל'ס געלט. כלל ישראל גייט באצאלן. איך וועל שאפן. איך וועל עס שאפן. אבער ס'גייט זיין. אבער ס'גייט זיין. אין שידוכים איז דא אזוי ווי מ'האט יעצט discussed, האסט געזאגט אפאר אנדערע scenarios, אפאר אנדערע פראבלעמען וואס איז דא אין שידוכים. איינס למשל אז די טאטע און די קינד זענען נישט אויפן זעלבע, די עלטערן און די קינדער זענען נישט אויפן זעלבע page, ס'דא אמאל איז עס וועגן געלט, ס'נישטא קיין געלט האט מען מורא צו טון שידוכים, ס'דא אמאל כמעט אז נישטא, כמעט, by the way, כמעט, כמעט נישטא אזא זאך וועגן געלט, כמעט נישטא. Okay, און נאכדעם איז דא אז ס'איז אנדערע מוסדות, מ'זינגט אזוי ווי אונז האבן געהאט שלומי ערליך אויפן, ר' שלומי ערליך אויפן פאדקעסט, ער האט גערעדט ער געהאט וועגן א שידוך וועגן מ'האט נישט געזינגען די זעלבע זמירות, ער האט מורא געהאט צו נעמען א שידוך ווייל מ'גייט זינגען אנדערע זמירות. ס'דא, וויאזוי הייסט עס, וועגן skip. מ'זינגט אנדערע זמירות. Just imagine מ'לאזט נישט האבן happiness אין די הויז, דיינע קינדער אדער דו, וועגן אנדערע מין music. ס'דא אזוי סאך אנדערע פראבלעמען מיט שידוכים. וועלכע זענען די פראבלעמען וואס דו ארבעטסט אויף און דו האסט אויפגעקומען מיט א solution צו solve ן די problems? קודם כל, איך בין נישט אויפגעקומען מיט קיין solution צו solve ן אלע problems. איך זאג אלעמאל, איך בין דא צו save ן איין איד אויפאמאל. יעצט, די solution וואס איך בין אויפגעקומען, נישט איך, ס'איז אסאך מענטשן האבן עס געטון פאר מיר, דארף געבן קרעדיט פאר עזרא בויער האט אנגעפאנגען לשדך, און כל מיני organizations, חזקי שטיינער מיין גוטע חבר פון לעיקוואד האט אויך געטון גאר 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 אסאך אין דעם, ס'איז דא הרב ר' חיים שמעלער, און וויאזוי הייסט ער נאר הרב ר' סענדער שווארץ, ס'דא זייער אסאך אידן וואס טוען אין דעם. איך קען זאגן אז ברוך השם איך האב גענומען די movement צו די next level, די ערשטע movement איז, יעדער איד מוז רעדן א שידוך. יעדער איינער. נישטא אזא. יעדער איד מוז רעדן א שידוך? אז יעדער איד מוז ווערן א שדכן? ניין. נישטא אזא זאך א שדכן. איך וויל מסביר זיין איין זאך. די קלאסישע וועג פון רעדן שידוכים, אזוי ווי ס'איז אמאל געווען א שדכן האט זיך געטראפן מיט דאס, ער האט אפגעשריבן אויף א napkin אפאר ווערטער, און האט אוועקגעלייגט די napkin, אמאל האט עס די גוי'טע ארויסגעווארפן און אמאל האט ער עס געטראפן דריי פיר וואכן שפעטער, און האט גערעדט א שידוך, האט מען געקענט טון ווען ס'איז געווען טויזענט בחורים בכלל ישראל. היינט איז בלי עין הרע דא א יאר בערך 5000 חתונות יעדע יאר, און ס'וואקסט. ס'איז דא מער, ס'איז מסתם דא מער. ניין איך רעד נאר פון חרדישע, איך רעד נאר פון. וויפיל שמחות קען מען מאכן פונעם יאר? הונדערט, בערך 110 טעג א יאר, טאמער רעדסטו פון אלע פון וואס מאכן סוף חודש אויכעט, למשל סוף חודש אדר אדער סוף חודש אלול מאכן אסאך אויך חתונות, ספירה איז דא וואס מאכן פארדעם און נאכדעם ביז ראש חודש אייר, קען זיין מסתם א total פון 120 נעכט. און דאס איז נאר חסידים רעדסטו פון? יא יא יא. מ'רעדט פון חרדישע חרדישע ציבור. 120, so א מינוט לאמיר גיין שטאטעלעך, וויפיל זאלן איז דא אין בארא פארק? צוויי, פיר, זעקס, אכט, ניין, צען legacy, האסט צען אין בארא פארק. צען אין בארא פארק. וויליאמסבורג? האסט איינס צוויי דריי פיר פינף האסטו זעקס. האסטו זעקס? אוי צוויי פרדסים. צוויי פרדסים האסטו אכט. לעיקוואד don't even get started. Okay, לעיקוואד לאמיר מיטאמאל אנהייבן זיי האבן צען 12 זאלן. Okay, לאמיר צולייגן 12. מאנסי. ווי האסטו 12? 12 אין לעיקוואד. האסטו וויזשניץ? 12 אין לעיקוואד האסטו דרייסיג יא. האסטו ביי דרייסיג? יא. מאנסי איז וויזשניץ. צווישן מאנסי און סקווער לאמיר זאגן נאך פינף. מער. נאך מאכט מען סקווער איז דא איינס. איז דא דריי. So מ'האלט ביי בערך פערציג, פערציג, פינף און פערציג. און יעדער איינער איז busy יעדע נאכט, האסטו דא 4800 חתונות א יאר. Wow. So? האב איך שלעכט געזאגט? Okay, און ס'גייט וואקסן. כלל ישראל וואקסט בלי עין הרע אין אסטראנאמישע אין אסטראנאמישע numbers. לאמיר זאגן אפילו ס'איז נישט, לאמיר זאגן ס'איז 4000, ס'איז דא ס'איז דריי ס'איז דא פינף. So just צו ברענגען א light צו וואס ער זאגט, ס'איז דא אסאך חתונות, so אסאך מענטשן are doing שידוכים. פון די גוט קומט אויך שלעכט אפשר. You know, דאס איז די consequences וואס מען האט, אז מען מאכט אזויפיל חתונות און אזויפיל קינדער. ס'איז דא 5000. ווען איך בין געווארן בדחן, איך בין געווען די peak, I don't have to tell you, יא, איך בין די peak, איז maximum געווען 800 חתונות א יאר. You talk about 25 30 years ago. כלל ישראל איז געווארן בלי עין הרע. Growing. Growing. יעצט דאס איז חוץ, חוץ five towns, דאס איז חוץ די מאדערנע עולם פון פלעטבוש, איך רעד שוין נישט פון דעם, איך רעד נאר חרדים דא. Wow. עס איז מער אויכעט ביי די, זאג דיר צו עס איז מער. So דאס אנגעהויבן זאגן אז יעדער איינער זאל טון שידוכים, אונז האבן געהאט אה, צוריק צו so במילא ר' שלמה עהרליך, so במילא. האט ער געזאגט אז א גרויסע חלק פראצענט פון שידוכים געשעהן פון family members. Sure. עס מיינט ס'איז נישט פאר די שדכנים וואס נעכטן נאכט האב איך גע post אויף מיין status ווי א יונגל פון 11 יאר אלט האט גערעדט א שידוך, די שידוך איז נעכטן נאכט געווארן, אברהם שלום קליין הייסט ער מיין איך, אזוי מיין איך, אזוי ליגט מיר אין קאפ. די bottom line איז, אוודאי יעדער, נישט, לאמיר, די וויכטיגסטע זאך זאלסט פארשטיין, וואס ליגט אונטער דעם? עס ליגט אונטער דעם א פשוטע זאך. אמאליגע צייט ווען א בחור ווען ס'געווען ישיבה, געקומען די שדכן פון בעלז, די שדכן פון סאטמאר, מ'האט שוין גלייך געוואוסט אנפאנג אז מענדלאוויטש גייט זיך משדך זיין מיט לעפקאוויטש און טייטלבוים גייט זיך משדך זיין מיט האלבערשטאם, און פאזען גייט זיך משדך זיין מיט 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 שווארץ. שווארץ וכדומה וכדומה. די קלעסישע שידוכים האט יעדער איינער געוואוסט, דאס איז גלייך אויסגעגאנגען און פארטיג. די שדכנים פראבלעם איז היינט אזוי גרויס אז ס'איז נישט מעגליך, ס'איז אזוי, א שידוך נעמט הונדערטער שעות. א גרינגע שידוך נעמט צענדליגע שעות. צענדליגע שעות. מאך א חשבון, א בעסטע שדכן, די בעסטע שדכן, איך האב נעכטן נאכט גערעדט מיט א שדכן, ער הייסט שמעון עקיבא דרעזנער, דער אינגערמאן האט אויסגעפירט שוין, ער איז שוין דרייסיג יאר באלד א שדכן, דער אינגערמאן האט אויסגעפירט 380 שידוכים. אין דרייסיג יאר? אין כמעט דרייסיג יאר. עטליכע און צוואנציג יאר. מאך א חשבון, איך האב א שכן, הרב ר' משה מאיר אורנשטיין, ער האט מיר א גוטע יאר, איז פופצן. און דאס איז שעות, busy א גאנצן טאג. איך וועל דיר געבן א דוגמא, נעכטן נאכט איז א, אייערנעכטן נאכט איז א כלה געווארן, א מיידל פון מאנטריאל, א גוטע חבר מיינער האט זון, איך קען דיר ווייזן דא ווי איך בין געווען busy מיט דעם אינגערמאן'ס טאכטער, פאר שידוכים, מסתם 150 200 שעה, נאך שדכנים זענען אויך געווען busy 150 200 שעה, צום סוף האט עס איין שדכן אויסגעפירט, יא? But די demand וואס כלל ישראל האט היינט פאר שדכנים. איז איז נישט proportional מיט אלע אנדערע זאכן וואס איז געשען. וויפיל גראסעריס איז צוגעקומען אין כלל ישראל? וויפיל suit stores? וויפיל העמעדער stores? וואס איז דא געלט involved? ווי ס'איז דא געלט? אהא, דאס איז די נעקסטע זאך. איין מינוט פאר פאר דו גייסט ווייטער וויל איך דיר זאגן, כ'ווייס נישט צו דו ווייסט, מיין ווייב איז א שדכנ'טע. אה, wow, amazing. מיין ווייב טוט עס שוין פאר 15 יאר. okay. קומסטו צו די numbers וויפיל מ'האט אויסגעפירט? כ'מיין אז מיין ווייב האט אויסגעפירט כמעט 100 שידוכים. Unbelievable. פון 15 פון 15 יאר. יעצט, איך וויל אריינגיין אין א אנדערע זאך, דו רעדסט פון באצאלן וויפיל געלט דאס איז, איז דא א זיידע וואס האט געשיקט פאר מיין ווייב אזא ווייזן appreciation אז מ'האט געטון אזויפיל פארן אייניקל פון אלע יארן וואס מ'האט געטרייט צוויי יאר פאר שידוכים צו דאס האט מען געשיקט פאר מיין ווייב אויף חנוכה ווען דאס קינד איז א חתן געווארן און מיין ווייב איז נישט געווען די שדכן just צו ווייזן appreciate ן האט מען געשיקט א tray chocolate מיט ניסלעך עס האט געהאט אזעלכע פיר dividers אראפגעלייגט מ'האט צוגעשריבן א card thank you very much פארן טרייען אלעס דער אייבערשטער זאל העלפן. אבער ס'איז א חוצפה, א חוצפה און א עזות, איך האב יעצט אראפגעלייגט די טעלעפאן פאר איך בין אריינגעקומען אהער, איך וועל דיר באלד ווייזן, איך גיי call ן, ווען איך גיי ארויס פון דא גיי איך call ן, א שדכן וואס האט זיך געמוטשעט מיט א שווערע שידוך וואס דער זיידע האט צוגעזאגט 10,000 דאלער, ווייל ס'איז דא דארטן אפאר קינדער שידוכים, מ'האט אים געשיקט אן envelope פון 600 דאלער, מ'האט דיר נישט צוגעזאגט, מ'האט צוגעזאגט פאר א צווייטן. איך קען דיך, איך קען דיך אזוי ווי דו הערסט. יא, א גאנצע, איך הער די טעלעפאן א גאנצן טאג. און דו זאגסט מיר ס'נישטא קיין שדכנים, יעצט וויל איך מסביר זיין איין זאך, דו זאגסט ס'איז דא געלט. Let's take. מ'קען נישט באצאלן א שדכן. מ'קען נישט באצאלן די פרייז וואס מ'צאלט, וואס די, ווייסט די average פרייז היינט פאר א שדכן איז? אה, דאס האט מען די וואך אויפגעהויבן. איך האב עס געזאגט אויף קול מבשר נעכטן. די 1200 דאלער 15 דאלער איז over, מ'האט מסכים געווען פה אחד אלע קהילות, ס'איז נישט מיין החלטה געווען, פונקט פארקערט זיי האבן געוואלט אפילו גיין מער, און איך האב געזאגט אז מ'קען נישט אויף איינמאל, מינימום 2000 דאלער, אלע קהילות מאכן עס, נישט מיין החלטה. אויף די lighting וואס מ'ברענגט ביי די תנאים, צאלסטו היינט וואס דו צאלסט פארן שדכן. אויף די nonsense lighting, איך האב גארנישט קעגן lighting, לייג lighting. כ'מיין אז זעמער eye to eye מיט די lighting. וויפיל דו ווילסט לייג פון אויבן לייג פון אונטן לייג פון מזרח מערב צפון דרום up and down כ'האב נישט קיין פראבלעם. כלל ישראל זאל האבן און זאל spend ן כ'האב נישט קיין issue. ווער ס'האט. ווער ס'האט זאל spend ן. די וואך געווען א אסיפה, א אמת'דיגע beautiful אסיפה געווען, פון אלע גרויסע קהילות. ס'איז נאר געווען די ערשטע אסיפה וואס מ'איז אויסגעקומען דארטן basically מיט צוויי major החלטות וואס מ'גייט טון. ס'איז נישט קיין גרינגע זאך צו implement ן אבער מ'גייט. דאס איז די אסיפה מענטשן? Okay. גייט עס implement ן. מען מוז, נישט מען גייט עס, מען מוז עס, ווייל טאמער נישט קומט, טאמער נישט גייט די שידוכים crisis זיין אסאך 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 מער. so די ערשטע החלטה איז געוועזן אז אזוי ווי יעדע מוסד, אזוי ווי יעדע קהילה, יעדע גרויסע קהילה, סאטמאר האט א בית השחיטה, סאטמאר האט א בית הוראה, סאטמאר האט א כרך חתנים, און סאטמאר האט כל מיני, כל מיני גמח, וואס דאס, יעדע חסידות מוז האבן א אפיס וואס רופט זיך בית השדכנים, בית השידוכים, אזא סארט זאך. רוף עס, זיי מען דאך נישט מאכן קיין נאמען. די אויפטו דערפון איז מורא'דיג. קודם כל, די מאכן פירים פון שדכנים גייט זיך מוזן ענדיגן. פארוואס? לאמיר מסביר זיין וואס דא געשעט. כ'וועל געבן א דוגמא, א קלאסישע example פארוואס ס'מוז זיין אזא זאך. ס'איז געווען א שידוך צוויי וואכן צוריק בערך, פון א מיידל פון 27 יאר. די מאמע איז דארטן געווען געפערליך, נישט געווען צו וועם צו רעדן, יעדע שידוך אוועקגעווארפן. רופט אן א שדכן, א קהילה שדכן, רעדט פון א גרויסע קהילה וואס האט דא א גאנצע אפיס, זיצן דארטן פרויען, מענער, פארשטייט זיך עקסטער זיצן, די פרויען קומען אריין בייטאג, די מענער קומען אריין ביינאכט, פילע פלאמדיגע אפיס. גלייך מאכט זיכער. ווער ס'וויל אנקומען צו יענע אפיס, office at שדכנים dot org. office at שדכנים dot org, שיקט אריין א אימעיל, די bottom line די שדכן פון די קהילה call ט אריין די מאמע, כ'האב פאר דיר א מורא'דיגע גוטע שידוך, ווער? דער און דער בחור, לאמיר עס געבן א נאמען, משה ווייס, לאמיר געבן אבי א נאמען, אה, שוין אנגעטראגן, איך בעט אייך קוקטס אריין אין דעם נאכאמאל, כ'האב אייך געשיקט שיינע resume, בסדר, איר ווילט עס אריינקוקן נאכאמאל אריינקוקן נאכאמאל, מען רופט צוריק די מאמע אפאר טעג שפעטער, איר האט געטון אין דעם? יא, אוודאי. איר האט געקאלט information אויף די resume? יא. רגע, אויף די resume שטייט א נאמען Mrs. טייטלבוים, איר האט געקאלט Mrs. טייטלבוים? יא, איך האב געקאלט Mrs. טייטלבוים, וואס זאגט זי? נישט גוט. אויף די resume שטייט א נאמען Mister פאזען, האסט געקאלט Mister פאזען? יא, אוודאי האב איך געקאלט Mister פאזען, געבט אים צוואנציג מינוט. אויפן resume שטייט א נאמען Mister קליין, Mrs. קליינמאן, האסט געקאלט Mrs. קליינמאן? Mrs. קליינמאן אויכעט. און אזוי געבט ער די שדכן די נעמען פון אלע פינף מענטשן וואס זענען געשטאנען אויף די reference. כ'האב אלע גערעדט ס'איז נישט אינטערעסאנט. שדכן איז א חברה מאן, ס'איז א קהילה שדכן, איז געגאנגען און האט אנגעקאלט אלע די פינף נעמען, Mrs. טייטלבוים, Mister פאזען, Mrs. קליינמאן, זאג נאר, די און די lady האט דיך געקאלט? מיך געקאלט? שקר. דו מיינסט עס ערנסט יעצט? Listen to, קען די outside וואט are names. וואו יענער קען נישט גלייבן אז ס'איז נישט אמת. Bottom line, אראפגעלייגט די פיס. פארוואס זאגט איר מיר דאס? צוריק call ט די מאמע, פארוואס זאגט איר מיר ליגנט? איך האב גערעדט טעלעפאן, זי האט נישט גע'חלומ'ט אז די שדכן גייט call ן די מענטשן אויף די reference. חילו. כ'האב נישט קיין כח צו זאגן הויעך. סימן טוב ומזל טוב יעלה לכל ישראל אמן. סימן טוב ומזל טוב יעלה לכל ישראל. שידוך געווארן. ווי גייט מען ווייטער ווען ס'איז נישטא די basics? ווייל ס'איז נישטא קיין, ס'איז נישטא קיין אפיס. יעצט לאמיר דיר מסביר זיין, ווען דאס וואלט געווען א שדכן, א classic שדכן אזוי ווי דיין ווייב, וואס זאגט זי פאר דיין ווייב? האט דאך אויפן בוידעם האקט אן טעלעפאן אויף דיר. א אפיס קענסטו עס נישט טון, דו באלאנגסט אין די קהילה, דו באלאנגסט אין בעלז, דו באלאנגסט אין סאטמאר, דו באלאנגסט אין וויזשניץ, ס'איז דא די רבי גייט, די דיינים גייען אדורך, דו קענסט נישט מאכן קיין פירער פון קיין שדכנים, because די קהילה גייט שטיין אויף דיין קאפ. יעצט, יעצט, און. יא ער האט נישט, wow קוק אן די ביידעם'ס reaction, קוק אן די ביידע reaction, אזוי ווי wow נאך קאנטראל נאך א אפיס, ווייל זיי ווייסן דאך די אמת. נאכאמאל, יונתן שווארץ קומט דאך פון א פלאץ פון גוטס, ער וויל גוט, so ער זעט נאר די גוטס פון א אפיס וואס איז גוט, און זיי זעען די שלעכטע ווייל זיי ווייסן די אנדערע אפיס אז עס איז אויך נישט אמת. ביידע דארפן זיך אזוי ווי okay okay how we gonna make this work, how how we gonna you know how we gonna swallow this. כ'קען צולייגן? דער average אינגערמאן היינט, okay? יא. דער average אינגערמאן וואס באלאנגט צו א קהילה, יא, לאמיך געבן א אן example פון וויליאמסבורג, איז א סאטמאר אינגערמאן, ער דאווענט אבער אין בראשוב. און זיין זון גייט אין צעהלים? איך קען דיר ענטפערן אויף דעם. סאטמאר אינגערמאן. איך קען דיר סאטמאר אינגערמאן. איך קען דיר ענטפערן אויף דעם. נו. איך קען דיר ענטפערן אויף דעם. קהילות offices פון שידוכים גייען נישט solve ן די גאנצע פראבלעם, אבער זיי גייען solve ן א געוואלד מיט problems. איך האב דיר געגעבן זאגסט א סאטמאר אינגערמאן, ער דאווענט אין בראשוב, זיין זון גייט אין צעהלים. יא, מסכים. טאמער דער טאטע וויל זיין זון זאל זאל געהאלפן ווערן מיט א שידוך, גייט ער קומען צו די אפיס און ער גייט זאגן קוק איך האב א בחור אזוי און אזוי, איך בין ready ענק זאלן מיך העלפן איך וויל מיך לאזן העלפן. די פראבלעם איז געווען אז דער בחור וואס איז א סאטמארע בחור און ער דאווענט לערנט אין צעהלים און זיין זון גייט אין בראשוב האט ביז יעצט נישט געהאט ווער ס'זאל care נעמען אויף אים. יעצט איז דא א אפיס וואס זיין נאמען איז דארט און מ'גייט אדורך זיין נאמען צען מאל א וואך, פופצן מאל א חודש צו צוואנציג מאל א חודש, דא איז דא א בחור ער איז נאכנישט קיין חתן. אה, אפשר זיצן יעדע נאכט דארטן ווייבלעך, מענער, מען גייט אדורך אלע די נעמען, ביז יעצט איז ער געווען פארלוירן אין בראשוב און אין צעהלים, יעצט no more. דאס איז די נקודה. איך קען נישט ארויסברענגען אין איין פאדקעסט די גאנצע אויפטו פון די אפיס שידוכים, אבער עס האט צענדליגע נקודות וואס מען האט גערעדט דארט ביי די אסיפה וואס דאס גייט אויפטון. אוודאי קען עס נישט אלע, איך בין געווען ביים סאטמאר רבי'ן קרית יואל חנוכה, מאכט ער א מסיבה פאר יתומים, האב איך געזאגט פארן סאטמאר רבי'ן אז איך וויל איבערגעבן בשם כלל ישראל, ער טוט מורא'דיג, ער איז גוט, ביידע, ביידע, די וויליאמסבורגער רבי אויך, ביידע טוען אסאך, גאר אסאך, אבער איך פארן סאטמאר רבי'ן וויל איבערגעבן. מ'קען נאר נישט יעצט זאגן, but עכט טוט ער גאר אסאך. געבן בשם כלל ישראל בפרט בשם סאטמאר קהילה אז דער רבי טוט גאר אסאך אין שידוכים, דער רבי העלפט אסאך אידן אין שידוכים, האט זיך דער רבי געענטפערט איך העלף נאר ווער ס'לאזט זיך העלפן, און דאס איז די אמת, דאס איז אזא אמת, און by the way, רב חילו, I hate to break it to you, דער רבונו של עולם העלפט אויך נאר מענטשן וואס לאזן זיך העלפן, מען זאגט אלעמאל פרנסה באשערט, אבער איך ווייס איין זאך, איינער וואס וויל נישט מאכן קיין געלט, העלפט אים דער אייבערשטער און ער מאכט נישט קיין געלט. וואס איז אויב די בחור וויל און די מאמע וויל נישט, וואס טוט דער רבונו של עולם? וואס זאגסטו וואס? אויב די בחור וויל זיך העלפן אבער די מאמע וויל נישט, וואס טוט דער רבונו של עולם? כ'האב נישט ליב די מינע questions. Exactly, so דאס דא קומט אריין די אפיס שדכנים, קענען נעמען די מאמע. ס'דא א וועג. ס'דא א וועג. ס'דא א קהילה. ס'איז די בחור איז נישט אליין מער. די מיידל איז נישט אליין. דא שטייט א גאנצע קהילה, א גאנצע אפיס. זי העט הערן צו זינגען און צו זאגן פון די קהילה אפיס טאג און נאכט. זי העט מוזן עפעס טון. יעצט, אונז האבן גערעדט וועגן פארשידענע זאכן וואס געשעט טאמער ס'גייט נישט. איך וויל עס נישט זאגן ברבים, אבער ס'דא ideas פאר דעם אויך. ס'דא ideas פאר דעם אויך. לאזט מיך זאגן איין זאך. א מענטש וואס איז איינגעשטעלט אין א קהילה, נישט יעדער מענטש קען עס טון, אבער א מענטש וואס איז איינגעשטעלט אין א קהילה, אדער א מענטש וואס מאכט פרנסה פון זיין קהילה, יא, ברגע ער וועט אנהייבן צו פילן heat, וועט ער אסאך שנעלער איבערגעבן לאזן די קהילה טון וואס ער האט צו טון. די פראבלעם איז אז א מענטש האט נישט קיין שום לחץ, איך טו וואס איך וויל, איך טו וואס איך וויל, איך קאנטראל מיינע קינדער, by the way, רעדסט פון קאנטראל? איך בין involved יעצט מיט א case פון א מיידל אין די הויכע דרייסיגערס, וואס האט נישט קיין cellphone, נישט קיין smartphone, נישט קיין flip phone, מען קען נישט צוקומען צו די מיידל אן call ן דערהיים זאגן פאר די מאמע וואס דו ווילסט, וואס ווילט איר פון מיין טאכטער? הערסט? יו קענט מעיק דיס אפ. איי וויש איט וואס fantasy. I wish. דאס איז ווייל מען טאר דאך נישט האבן קיין cellphones. די מיידל קען מען נישט צוקומען, ס'האט מען שוין פרובירט principles, איך קען נישט רעדן, זי ציטערט. א מיידל פון די הויכע דרייסיגערס די מאמע מאכט איר נאך די sandwich יעדן טאג. אזוי ווי דו מאכסט פאר דיינע קינדער אין קינדערגארטן. רחמנא ליצלן. א שדכן האט מיר געזאגט אז ער האט פאר א מיידל א שידוך, אז די מיידל האט צוויי עלטערע ברידערס און צוויי אדער דריי יונגערע ברידערס, האט ער אנגעטראגן א שידוך און די א מומע האט געהייסן אז מ'זאל call ן דאס מיידל אליינס, ווייל דאס מיידל איז ready אויסצוהערן א שידוך אפילו טאמער ס'איז דא. די שדכן זאגט מ'האט אנגע call ט דאס מיידל אין די ארבעט, בשעת די ארבעט, דאס מיידל האט אויפגעהויבן, זאגט, יא ווער זענט איר? שדכן אהער אהין, איר וועט please מוזן call ן מיין מאמע. יא. העלא. זאגט ער, זאגט מיר די אינגערמאן, האב איך געפרעגט דאס מיידל, איר ווילט חתונה האבן? זאגט זי אוודאי וויל איך. וואס דארף איך רעדן צו דיין מאמע יעצט? זעסט דאך אז איך גיי נישט טון קיין שידוך אן מיינע עלטערן. טראג עס אן פאר מיין טאטע מאמע. ס'איז א שווערע זאך ווייל אויב דיין טאטע און מאמע זענען פאר דיר דא, ווילסט דיך נישט טון אן דיין מאמע, אן דיין טאטע. האסט דאך מורא פון זיי, קענסט דיך עכט נישט שטעלן אויף די פיס. שטעל דיך פאר דו גייסט אקעגן דיין טאטע מאמע און דו האסט חתונה מיט איינעם, און דו גט'סט דיך. Wow. Just imagine די די אהיימקומען. כ'האב דיר געזאגט. די guilt וואס מ'קען ארויפווארפן אויף דעם. So, ס'איז נישט אזוי אינגאנצן all of a sudden וויל מען יעצט די מיידלעך און די בחורים זאלן זיין bold און גיין אריבער קעגן די טאטע מאמע. האסט דאך נישט געבויט אזעלכע מינע communities. אלעס ארבעט דאך דיין טאטע מאמע. יעצט האסטו decided צו change ן די rhythm, change ן די זאך? I don't think so. Sad. So ס'איז דא אזוי סאך problems, זיי זיך try מסביר זיין, אונז האמיר א גאנצע list פון אלע מינע problems, וועלכע problems ווערן גע solve ט און וועלכע זאכן קען מען טון So די צו גרעסטע solve ן most categories. די גרעסטע זאך וואס מען קען העלפן איז אז יעדע מענטש, פריערט האט מיך גע call ט א lady און זי האט מיר געגעבן א נאמען, כ'וויל איך גיי דיר ווייזן, כ'האב איר געענטפערט, כ'האב גע call ט, זי האט מיר געגעבן צוויי נעמען פון א בחור און פון א מיידל וואס איז איר איינגעפאלן א שידוך, זי שעמט זיך צו רעדן, זי טויג נישט דערצו, איך האב גלייך. Please consider subscribing, יא, סיי אויף מיין channel, thank you, און סיי אויף זייערס. איך בין זיכער זיי גייען זאגן thank you as well. גע call ט די מיידל, די מיידל האט מיר געזאגט, די מיידל צד האט מיר געזאגט, מען האט עס שוין אנגעטראגן, ain't gonna happen, ס'איז צו א חסידישע בחור, מיין טאכטער וויל א ליטווישע בחור, כ'האב געזען גלייך, כ'האב גלייך צוריק גע call ט די פרוי, שכוח, איר האט געטון א השתדלות, ס'איז נישט אינטערעסאנט, רעד, הייב אויף א טעלעפאן, ביי ווי איז דא א סטאטיסטיק? צווישן אכציג און הונדערט שידוכים וואס מען רעדט ווערט איינס. איין פראצענט. יעצט שטעל דיך פאר אז אונז פינף גיימער היינט רעדן א שידוך. מען גייט רעדן אכציג שידוכים אונז פינף גייט איינס ווערן. איינס. אבער ס'זאל זיין הונדערט אזעלכע ווי אונז און 200 אזעלכע ווי אונז און טויזנט אזעלכע ווי אונז וועט ווערן שידוכים. ס'איז א fact. רעדן העלפט. That's it. מען דארף רעדן. ס'איז נאכנישט געווען קיין שידוך אין די וועלט וואס האט זיך געענדיגט, א ערליכע שידוך, וואס האט זיך געענדיגט אן קיין שדכן. ס'מוז זיין א שדכן. ביז ביז מענטשן מוזן אבער זיין appreciative צו שדכנים אויך. איך ווייס אז ס'דא מענטשן וואס האבן חתונה און נאכדעם מאכט, כ'מיין מ'ווערט א חתן כלה און נאכדעם נעמט מען א מומע און מ'זאגט אה זי איז די שדכן, קיינמאל נישט געווען די שדכן, מ'שעמט זיך נאר מיט די שדכן, דאס איז אויכעט א פראבלעם וואס איז דא, מ'שעמט זיך מיט די שדכן, כ'ווינדער מיך זיי גייען דאס ארויפברענגען. ניין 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 חילו, וואס ניין? איך וויל נישט הערן די ווארט appreciative, appreciative מיינט chocolate, ניין. מען מוז באצאלן! מען מוז באצאלן, יא יא. באצאלן! הערטס אויף צו appreciate ן, שרייט מיט envelopes מיט flowers, וויאזוי זאגט מען, א שדכן האט מיך גע call ט, א שדכן האט מיר געזאגט, איך בין busy מיט א שידוך back and forth און back and forth, און די מאמע פון די מיידל האט איר געזאגט, can I have your address I want send you over something, זאגט די שדכן, do me a favor, just keep it to yourself, ביסט פשוט קעטשינג, I want send you flowers, thank you very much, שיק נישט קיין flowers, שטייט א no no I insist, I insist. I insist, שיק נישט קיין flowers, שיק א טשעק. א מענטש איז געשטאנען גערעכט, וויל וויסן איין זאך, פארוואס ווען דו האסט א ticket, א speeding ticket אדער א red light ticket אדער whatever גייסטו אראפ אין court, און די lawyer האט פארלוירן באצאלסטו אים, ס'נישט קיין ברירה, מענטש האט געארבעט אפאר שעה, באצאלסט אים, פארוואס נישט באצאלן קיין שדכן? ווייל כ'רעד נישט פון יעדע שדכן וואס האט אנגעטראגן א שידוך, כ'רעד פון א שדכן וואס איז געווען busy back and forth א שידוך וואס איז נישט געווארן. some appreciation! א chocolate platter קאסט דאך אויך 200 דאלער, זיי א מענטש לייג אים אריין 500 דאלער, ער זאל מארגן אויך וועלן רעדן א שידוך פאר דיר. איך וויל אריינגיין א טראפ טיפער אין די נושא, דו רעדסט וועגן מענטשן נישט באצאלן שדכנים, ס'דא די אנדערע זייט, ס'דא איינער וואס האט נעבעך נישט געזונטע קינדער אינדערהיים, רחמנא לצלן. רחמנא לצלן, און ס'דא זייער סאך, זיי האבן צוועלף דרייצן פופצן קינדער, זיי האבן נישט קיין דאלער צו די נשמה, זיי זענען חובות, אלע credit cards זענען maxed out, זיי האבן טאקע נישט די געלט, זיי ווילן דיך צאלן, זיי ווילן דיר געבן וויפיל דו דארפסט, וויפיל עס איז נישט דא דעם דאלער. דו רעדסט פאר די פארצאלן פאר די שדכנים. איך זאג ס'איז נישט דא קיין דאלער, ס'איז ממש נישט דא. די קשיא, די די. by the way, די reason פארוואס ס'איז נישט דא איז אויכעט א part ווייל מ'האט נישט געגעבן קיין געהעריגע education, מ'האט נישט געגעבן קיין געהעריגע stability צו קענען גיין on your own און מאכן געלט. יא, ס'דא אסאך וואס מאכן געלט, but ער רעדט דאך די וואס האט נישט, דארף מען אויך אריינקוקן פארוואס האבן זיי נישט. שאלה איז, איך ווייס לעצטנס איז דא מוסדות'ן וואס זאגן צו א certain amount, מ'ווייסט פאר זיכער די שדכן גייט באקומען געלט no matter what. איך פרעג צו מ'קען אויפשטעלן א זאך פאר מענטשן וואס האבן, פונקט אזוי ווי דו פארשטייסט ס'איז דא פאר מענטשן וואס האבן נישט קיין עסן שבת שטעלט מען צו boxes, פאר מענטשן וואס האבן, יעדע פראבלעם איז דא, צו מ'זאל אויפ set ן א זאך וואס זאל זיין א international. מ'זוכט שוין ווייטער אויפצו set ן א organization, rather צו געבן education און קענען שטיין אויף די אייגענע פיס, איז מען busy מיט נאך א organization. שנעל, כלל ישראל שדכן אפיס וואס באקומט funding וואס ווען מען verify ט פאר א family וואס האט ממש נישט די געלט זאל די company organization באצאלן די שדכנים. און ווער גייט call ן די זאגן אז אונז האמיר נישט קיין געלט און מען גייט זיך אויסטון נאקעט פאר יענעם צו קענען באצאלן די bill? וויאזוי גייט יענער חתונה האבן? ער האט נישט קיין געלט פאר די שדכן אבער all of a sudden יעצט גייט ער האבן געלט פאר די גאנצע חתונה? so שטעל דיך פאר דו ביסט א טאטע מאמע דו מאכסט חתונה א קינד דו האסט נישט קיין penny, how do you feel? how do you feel? די שדוכים, at least די minimum amount. got it, got it. Totally with you. Totally with you. דארפסט אבער פארשטיין איין זאך. איך רעד יעצט צוריק פון וואס זאל א טאטע טון? עס האט נישט קיין געלט, האט 15 קינדער, עס קומט מארגן נאכט א תנאים, מען דארף קויפן א bracelet. מען דארף קויפן א bracelet, גייט נישט קויפן קיין bracelet? ס'נישט דא קיין organization פאר דעם. מען קויפט א bracelet. מען קויפט א bracelet. געענדיגט. די בחור דארף גיין קויפן א שטריימל. דו האסט אמאל געזען א חתן וואס קומט זייער אסאך חתנים וואס האבן נישט קיין דאלער צו זיין נשמה, עס קומט אריין בית מדרש מיט א קאפעליטש? ניין, עס קומט אריין מיט א שטריימל. קרן חתנים. זייט, אה! ווארט! ווארט! קרן חתנים געט אים נישט קיין שטריימל, קרן, און אפילו געט אים יא א שטריימל, געט אים נישט קיין בעקיטשע, געט אים נישט קיין שי, אלעס קאסט פון א חתן, ס'נישטא וואס צו רעדן. די פאקט איז, די נחיצות איז, די ווארט איז נישט פון וואו ס'קומט די געלט. ניין. די ווארט איז איין זאך. איך וועל עס מאכן אסאך קלארער. די פרייז פאר אויספירן א שידוך איז 10,000 דאלער. פאר דער מענטש וואס האט נעבעך נישט קיין געזונטע קינדער, און ער מוטשעט זיך, אדער דער וואס האט נישט קיין פרנסה, זיין פרייז איז 2,000 דאלער, but 2,000 דאלער איז די מינימום. אזוי. חילו, חילו. איך ווייס דיין ווייב מאכט שידוכים און 10,000 דאלער וואלט געווען שיין, אבער די מענטשן האבן דאך נישט. זיי האבן דאך נישט קיין געלט. מען דארף דאך save ן יעדע דאלער. און מען שטעלט צאם איינער וואס האט נישט קיין געלט מיט קראנקע קינדער. ס'איז די זעלבע זאך, האסט קיין געלט, קראנקע קינדער, די זעלבע stage אין life. ווי דו קויפסט ברויט, ס'איז דא. ס'איז א priority, ס'איז גענדיגט. צו באצאלן א שדכן איז נישט קיין פרייז 2,000 דאלער, צו באצאלן א שדכן איז מינימום 10,000 דאלער. די מענטשן לעבן 80 יאר צוזאמען. איך וויל עס בעסער אביסל I mean, hopefully זיי לעבן 80 יאר צוזאמען, דאס איז דאך די גאנצע, דאס איז דאך די גאנצע hope. elaborate ן. די שדכנות איז א קאנצעפט. מענטשן מוזן ארייננעמען די קאנצעפט אין שטוב אז ווען שדכנות וואלט מען געטראגן אין בית מדרש אזוי ווי א לולב און א אתרוג וואלסטו געגעבן 5,000 דאלער. ס'איז סך הכל האסט אים געווארפן א envelope פון 600 דאלער אזוי ווי די שדכן האט מיר נעכטן דערציילט האסט אים געווארפן א שדכן היינט דערציילט היינט היינט האט מיר דערציילט די זיידע איך גיי באלד call ן דעם זיידן וואס האט צוגעזאגט 10,000 דאלער דו האסט אים געווארפן א 600 דאלערדיגע envelope ווייסט פארוואס? ווייל סך הכל האט מען נישט געשריבן 10,000 דאלער אתה הראת. ווען מען וואלט געשריגן 10,000 דאלער שדכנות וואלסטו אים געגעבן 10,000. By the way, 10,000 דאלער אתה הראת געבט מען אויך נישט 10. פארשטייסט? Just saying. טויזנט דאלער שדכנות. יעצט אזוי, איינער וואס האט נישט קיין געלט, גלייב מיר, מען רעכנט זיך, מען פארשטייט, קוק אן, יעצט רופט מיך א בחור, יעצט, זעסט? איך ווייס שוין, איך האב שוין א סימן אז ס'שטייט די די, זעסט, איך וויל עס נישט ווייזן אויפן קעמרע, יא? דער בחור, גאר גאר אן עלטערע בחור, כ'וועל דיר באלד זאגן details, א בחור א יתום, קיינער קוקט אים נישט אן, קיינער קוקט אים נישט אן, נעבעך, איך וויין פאר אים, די הארץ גייט מיר אויס פאר אים, נישט איינער אזאנס, הונדערטער זענען עס דא בחורים וואס האבן טאטעס און מאמעס, קיינער קוקט נישט אויף די טאטעס און מאמעס זענען גאנץ צוקוקט, יעצט, געלט איז א פראבלעם, א big problem, ס'איז די קאנצעפט, און איך וויל דיר איין זאך זאגן. But thank God אז מען האט בלויע lights ביי די תנאים'ס און שבע ברכות און הערליכע זייגערס און beautiful buildings, נייע buildings געט מען. ס'איז דא א שדכן וואס איך ווייס וואס האט אויסגעפירט א שידוך, גוטע שידוך אויסגעפירט, און ער האט ער האט באקומען שדכנות פון א טאטן וואס איז א עני ואביון, ער האט באקומען. באקומען פופצן הונדערט דאלער, אן איבערווין, ער ווייסט אז דער טאטע קען די פופצן דאלער מארגן באצאלן פאר גראסערי. דער שדכן איז א בעל בתישער אינגערמאן, ער האט אים שיינערהייט צוריק געגעבן, ער האט אים געזאגט איך וויל הונדערט דאלער, אזוי ווי געזאגט מיין פרייז פאר שדכנות איז הונדערט דאלער, איך טשארדזש הונדערט דאלער. מיר האבן געצאלט עפעס. עפעס געצאלט, אים הונדערט דאלער, האט אים צוריק געגעבן פערצן הונדערט דאלער, בעל בתישער אינגערמאן. דא קומט אויך אריין די נקודה פון יעדער איינער וואס רעדט שידוכים. ווייל ווען יעדער איינער רעדט שידוכים איז דא א געוואלד מענטשן, נעכטן נאכט, איין נעכטן נאכט, האט ר' מאיר דוד טאבאק, א נגיד הנכבד ר' מאיר דוד טאבאק אויסגעפירט א שידוך. רופט מיך אן דער טאטע פון די מיידל, וואס זאל איך געבן פאר מאיר דוד טאבאק? זאל איך אים שיקן א טשעק פון 5000 דאלער? ער האט זילבער וויין געהאט אלעס בלי הנאה, א חשוב'ע טייערע בעל צדקה, יעצט קענסט אים אלע, יא? וואס זאל איך אים שיקן? נישט קיין חילוק, געב אים עפעס, נישט דיין פוינט. חשוב'ע טייערע איד, פארוואס זאל ער געבן צדקה? ווייל ער האט געלט? מ'דארף גיין און זען צו די אלע אנדערע זאכן צו ער איז, ס'קומט נישט automatically, כ'ווייס נישט פארוואס מענטשן מיינען אז ווייל יענער געט געלט automatically איז ער א צדיק און א גוטער און א פיינער, you have to go investigate those things, but געלט געט ער, okay. Chocolate. Appreciation. דא קומט אריין chocolate. איין וועג מער געבן chocolate. ער האט נישט? נישט קיין חילוק, די נקודה, די נקודה אז ס'דא אזויפיל מער הונדערטער שדכנים וואס ווילן טוהן אין דעם, ס'דא אסאך שדכנים וואס ווילן נישט, דארפן נישט די געלט, ווייסט ווייסט פרויען אין קרית יואל איז דא אזויפיל פרויען עלטערע וואס העכער פופציג העכער זעכציג וואס טוהן דאס א גאנצן טאג זיי ווילן נישט קיין געלט, טוהן שוין מצוה, ר' פנחס'ל קאריצער האט געזאגט אז א איד וואס האט אפילו איין שידוך אויסגעפירט קען אריינגיין ראש השנה יום כיפור אפילו האט נישט קיין איין מצוה. ס'איז unbelievable די די שטעלסט אויף דורות. So צו summarize ן, זאג אונז די future פון שידוכים אין די אידישע market, וועלכע. Future פון שידוכים אין די אידישע market איז נאר איין זאך, איך און דו, דו און דו, און יעדער איינער וואס זיצט דא, און יעדער איינער וואס הערט דעם פאדקעסט, זאל forward ן דעם message, ס'איז נישטא קיין מענטש וואס איז קען זאגן, אה, איך טויג נישט צו דעם, טויגסט נישט צו דעם? ס'איז דא אפיס אין דיין קהילה, ס'איז דא שדכנים וואס דו קענסט רופן, טו, הייב אויף א טעלעפאן, make awareness, זאג דא איז דא א מיידל, דא איז דא א בחור, עס קען זיין א גוטע זאך, נאר אזוי ווערן שידוכים, יעדער איינער מוז רעדן שידוכים, that's the only message I have, די איבריגע אלע זאכן will fall in place מערצעשעם, יעצט, קען מען solve ן אלע problems? אוודאי נישט, איך וויל ארויפברענגען נאך איין נקודה וואס איז זייער זייער וויכטיג, די נושא פון גרושות און גרושים, זייער וויכטיג, ס'דרייען זיך ארום נעבעך אין די market אזויפיל וואוילע אינגעלייט גרושים, אזויפיל, אזויפיל, כלל ישראל וועקט זיך אויף, טוטס פאר זיי, טוטס פאר זיי, די חברה, די אינגעלייט ווילן אויפשטעלן שטיבער, און גאר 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 א וויכטיגע information, גאר גאר א וויכטיגע נושא, איז די נושא פון information ווען ס'קומט צו שידוכים, כ'האב נאך קיינמאל נישט גערעדט פון דעם ברייט, מען גייט מירצעשעם רעדן פון דעם גאר ברייט סיי אויף קול מבשר און eventually maybe another podcast over here, די נושא פון געבן שלעכטע information ביי שידוכים, א classic example, ס'דא א בחור פון אכצן ניינצן צוואנציג יאר, צו whatever, ס'איז כ'רעד נישט פון קיין particular בחור יעצט, ס'איז א בחור, מען רופט אן א מגיד שיעור פון ישיבה קטנה, און די מגיד שיעור פון ישיבה קטנה זאגט, נע, שוואכע סחורה, למשל. אדער מען רופט אן א מלמד פון כיתה ט'. דו האסט אן אהנונג וויפיל בחורים האבן זיך ביי די זעכצן זיבעצן געמאכט א change אין זייער לעבן? דו האסט אן אהנונג וויפיל בחורים, וויפיל אינגעלייט זענען נאך די חתונה געווארן כלים וואס זענען אלס בחור געווען שוואך שבשוואך? נעמט מען א בחור און מען ווארפט אוועק. יעצט, איך רעד פון information, נעכטן האט מיך גערופן א אינגערמאן א גרוש, איך קען דעם אינגערמאן, ער איז געווען חתונה געהאט צו גאר א פרומע מיידל, האט זיך געגעט, ער האט דריי. By the way, די כיתה ט' רבי מיט די מגיד שיעור איז נישט עפעס highly קלוגערע מענטש, ס'איז just א position, so אז מ'קוקט זיי ארויף אין די first place און מ'call ט זיי אן פרעגן וואס טוט זיך, דארט איז שוין אויך די פראבלעם. קינד האט זיך געגעט. די ex wife געט אזעלכע שלעכטע information אויף אים. שוין געהאט אפאר שידוכים, זי האט געזאגט אויף אים אזעלכע געפערליכע זאכן, מ'האט נישט געוואלט. וואס איז גורם? די פרוי כאפט נישט וואסערע היזק זי טוט פאר זיך, ווייל באלד גייט זי דארפן טון שידוכים מיט אירע קינדער, און מ'גייט זאגן דיין מאן איז געווען א צודרייטער, דיין ex מאן איז געווען א משוגענער טאטן. לאז אים חתונה האבן. לאז אים ווערן אויפגעוואכט. ס'זאל זיין א טובה פאר דיר, א טובה פאר יעדן איינעם. יעדער איינער זאל זיין happy אז זיין. א lawyer וואס איז געווען א divorce lawyer פאר דרייסיג יאר האט געשריבן אמאל אז ער האט זיך אויסגעלערנט אז מ'וויל גארנישט פון יענעם. מ'וויל איין זאך, זען די אנדערע זייט הארץ אויפן טיש slowly stop ן. So מ'גייט אלעס טון אין די וועלט יענעם אנצוזעצן. So אויכעט ווייל דו זעצט יענעם אן און יענער איז די משוגענער ביסטו דאך די נארמאלער. So you think you gonna win. אן ex האט חתונה, go on אין life. Go on. און די same thing מיט singles, געב גוטע information. נאכאמאל, אז ס'דא עפעס א major problem, פרעג א דעת תורה, מוזטו זאגן אדער מוזטו עס נישט זאגן. איך וויל אריינהאקן פאר א second. ס'איז אזוי ווי איינער האט געפרעגט עפעס, כ'בין געשטאנען לעבן איינעם און ער האט געגעבן א information פאר איינעם וועגן א צווייטן, האט ער געזאגט ער איז א גאנץ א פיינע אינגערמאן, אויב דו ווילסט אז די פרוי זאל כאפן יעדע דינסטאג און מיטוואך אפאר פעטש, איז עס זייער א גוטע שידוך, ווייל יענץ איז געווען abuse, so זעלבע זאך, מען דארף געבן גוטע information, מען קען נישט מאכן אזא קליינע אה, אה, אזא קליינע יא די בחור איז גוט but אה, אדער די קליינע קוועטש. אז דו האסט solid information, דו ווייסט יענער איז א קוקו אדער יענער טוט drugs אדער something concrete און דו ווייסט אז ס'גייט שאטן פאר די שידוך און דו זאגסט עס, it might not be smart, it might not be cozy אדער גוט, אבער דאס איז א פאקט. סתם געבן אזא קליינע אה, און דו האקסט אראפ די phone און דו גייסט ווייטער, דו געדענקסט נישט, הרג'סט אבער אפ א צווייטן. איך האב מיטגעהאלטן א שידוך יא. ווי די משגיח אין די ישיבה האט געסטראשעט א בחור אז טאמער ער קומט נישט ביי פארמיטאג סדר יעדן טאג גייט ער געבן שלעכטע information אויף די בחור. ס'געשעט יעדן טאג. כ'קען דיר עפעס פרעגן? ס'דא אזוי סאך So דעם משגיח מגיד שיעור, אונז קוקט מיר אים ארויף. Stop אים ארויפקוקן, ס'איז just א job. דער מענטש וואס לייגט tiles ביי דיר אין toilet קוקסטו נישט ארויף. And he might do a good job, you might not disrespect him, איז א פיינע human being. But ער גייט נישט נעמען אים information וועגן א צווייטע זאך. דער מגיד שיעור איז פונקט ווי א plumber. ער לייגט pipes, ער לערנט די גמרא. משגיחים אין ישיבות וואס סטראשענען מיט שלעכטע information, זיי געבן שלעכטע information. מלמדים אין חדר. איך רעד נישט וועגן חדר. מלמדים אין חדר, אויב דו קומסט נישט, יא sure. איך ווייס יעצט פון א טאטע וואס האט אפגעזאגט א שידוך, האט אויך א עלטערע עלטערע מיידל, איינע פון די משגיחים האבן געזאגט אז די בחור איז אויפגעשטאנען 11 אזייגער, פרעגט ער מען שטייט אלעמאל אויף 11 אזייגער צו איינמאל, ניין נישט אלע, האט זיך נאכגעפרעגט, אבער א בחור וואס איז איינמאל אויפגעשטאנען 11 אזייגער, פרעגט דעם טאטן זאגטס נאר, איך קען אייך עפעס בעטן א טובה, קענט איר זיך please דערמאנען אלס בחור וויפיל מאל איר זענט אויפגעשטאנען 11 אזייגער? און ס'זאל נישט אויסגערעדט ווערן נאך אייער חתונה, ווען אייער ווייב איז ארויסגעגאנגען צום דזשאב און איר זענט אפיציעל געווען אין כולל זענט איר קיינמאל נישט געשלאפן ביז 11 אזייגער? הע? חילו דו ביסט געשלאפן? ווייס נישט, דעמאלטס האב איך געדאכט מ'האט געכאפט די פעטש. Information איז א. געט אים אזא קליינע פרעג, אה חילו, שלאפן ביז eleven thirty? א subject for itself but. און by the way ס'איז דא א course וואס הייסט קשרים פאר anyone וואס וויל טון א שידוך פון ר' שלמה ערליך, ער צאלט נישט פאר דעם, ס'איז איך זאג עס ווייל כ'האלט ס'איז זייער א וויכטיגע זאך און ער האט דעמאלטס געהאט גערעדט דערפון אז ער קומט ארויס דערמיט, כ'גיי לייגן א link אין די description, anyone וואס וויל וויסן ווי אזוי מ'טוט א שידוך קען דארט, האסט שוין געזען? האסט מיטגעהאלטן? איינע פון די זאכן ביי די אסיפות וואס מ'האט אויך גערעדט וועגן דעם איז אז ביי די אסיפה מ'גייט פרובירן מאכן training סיי פאר אינגעלייטלעך סיי פאר קודם כל יעדע אינגע ווייבל יעדע אינגע ווייבל וואס האט חתונה קען רעדן צו דיך. א bunch מיט friends, און א bunch פון דיינע friends וואס די וואס זענען נאך מיידלעך, און א bunch פון דיינע מאנ'ס friends וואס זענען נאך בחורים גייען חתונה האבן. עס איז טאקע איך וויל אזוי. דיר ווייזן וואס איך האב היינט באקומען פון א טאטן. או, געגעבן אזא קליינע cut. דא איז דא א טאטע וואס מאכט א Edit. תנאים. דער טאטע האט מיך געקאלט היינט. ער האט געטון א שידוך מיט א בחור פון 24 יאר, זאגט ער מיר ס'איז אים געגאנגען זייער שווער, האט מיך שוין גערופן אסאך מאל. ער האט גענומען אויף זיך אז ער גייט זיך אריינלייגן העלפן א שידוך. טון א שידוך, ער גייט העלפן איינעם טון א שידוך. און בזכות דעם זאל ער געהאלפן ווערן. חילו, ס'איז crazy story. זיין, ווען ער האט אנגעהויבן צו רעדן פאר יענעם א שידוך, האט מען אנגעהויבן צו רעדן פאר זיין זון א שידוך, איך האב די נעמען פון ביידע, איך האב די נעמען פון די אנדערע זייט אויך. ער זאגט מיר, די בושות פון די שידוך וואס ער האט אנגעטראגן, און די שידוך וואס מ'האט אים אנגעטראגן איז געווען די זעלבע, זעלבע נעכט. יעצט, ביי זיין זון האט ער, מ'האט עס, ביי די אנדערע שידוך האט מען אפגערעדט אז מ'גייט מאכן די ווארט מארגן נאכט, ביי זיין זון האט ער אויך געוואלט מאכן די זעלבע נאכט, מורא'דיגע זאך, אבער ס'איז שוין געווען דארט עפעס א חכם האט שוין ארויסגעלאזט א שטיקל לחיים, האט שוין געוואוסט ער רעדט אראביש, נישט געקענט קיין על כל פנים, ער האט מאכט ווען ער רעדט א שידוך, צוויי וואכן שפעטער האט ער אויסגעפירט א שידוך, און ער האט געטון א שידוך, מיט זיין אייגענע קינד. I would say אז ער האט געמאכט א שידוך איז ער דורכגעגאנגען אלע מיני זאכן צו convince ן און זעהן וויאזוי מענטשן נארן זיך, און ער האט גענומען precaution ביי זיך האט ער געקענט מאכן א שידוך. טוט פאר יענעם טוט מען ביי זיך אליין. און ס'איז געווען די ערשטע שידוך וואס ער האט גערעדט. די ערשטע שידוך וואס ער האט ever גערעדט און ער האט מיר געזאגט יונתן אין מיין לעבן האב איך נישט געחלומט איך לאז פירן א שידוך. אז מען העלפט יענעם העלפט מען זיך. יא. יעצט גיי איך אריבער צו די לעצטע topic מיין איך. דו האסט any אנדערע זאכן וואס כ'האב געהאט איין זאך but ס'איז געווען פון א פריערדיגע topic. Okay. אין regards צו skipping. א טאטע, איך פארשטיי די גאנצע מעשה, ער וויל נישט skip ן, וואס זאגט ער practically, וואס קען ער זאגן צו זיין עלטערע זון אז ער זאל נישט פילן אזוי פארווייטאגט אז מען skip ט אים? ער לייגט זיך. איך גיי דא אריינטשיימען. איך מיין אז דער טאטע זאל גיין זאגן פאר די זון אז there is nothing wrong, ס'הייסט אפילו נישט skip ן, ס'נישט, ס'קומט נישט אריין skip ן דא. ווען ס'איז דיין צייט, עסטו ווערן א חתן. ס'איז יעצט דיין ברודער'ס צייט, happens to be ער איז a few years younger than you. די גאנצע idea אז ער מוז גיין domino איז terrible. פונעם טאטנ'ס פערספעקטיוו יא יעצט. Sure sure sure, חס ושלום, פארשטייט זייער גוט, ס'איז א very legitimate question, ס'איז זייער א legitimate question, by the way איך בין אדורך די question ווייל אזוי ווי איך האב געזאגט פריערט, איך האב גע skip ט, ביי מיר אינדערהיים האב איך גע skip ט. נו? ס'איז זייער פארווייטאגטע שאלה. א טאטע דארף טון אסאך מאל פארווייטאגטע moves אין his life, נישטא קיין ברירה, ס'טוט וויי. יעצט, א נארמאלע טאטע דארף זיצן אדער מיט א דיין, מיט א רב וואס קען אים פארשטיין, אדער מיט א therapist וואס קען אים פארשטיין, די בחור וואס איך האב געזאגט פריערט אז איך געב איך וואס איך רעד מיט אים יעצט וועגן דאס, בין איך busy מיט א therapist מסביר זיין, ס'טוט וויי. But you know something? די ווייטאג קען ברענגען דיין ישועה. יוסף הצדיק איז אריינגעפאלן אין בור, האט אים פארקויפט, ער איז געווארן משנה למלך, פון די בור איז ער געווארן, דארט האט זיך אנגעפאנגען זיין ווערן משנה למלך, ווי אויף a lot of things in life, by the way, ס'דא א שידוך יעצט אין וויליאמסבורג, פון א 28 יעריגע בחור, וואס זיין יונגערע ברודער האט געלאזט זיין יונגערע ברודער גיין, באלד זאגן די נאמען, האט געלאזט זיין יונגערע ברודער גיין, און זיין יונגערע ברודער האט געווען מורא'דיג appreciated האט אים געלאזט גיין. כ'פיל ער האט אזויפיל נעמען צו זאגן אז ער גייט just print ן אלע מיני נעמען, אלע מיני אידישע נעמען. ער האט שוין געזאגט בערך 30 מאל אין די conversation. נישט אז איך גלייב אים נישט, just ס'איז funny, אזויפיל נעמען, אזויפיל מעשות. ער האט מאכט געווען צווישן ער דעם ווען ער האט חתונה געווארן ביז זיין חתונה, גייט טון אלעס וואס ער וויל, צוויי וואכן פאר די יונגערע ברודער'ס חתונה איז די עלטערע ברודער א חתן געווארן, guess what, די ברודער'ס idea, די ברודער געווען, ער האט זיך איבערגעגעבן פאר שדכן, אבער די ברודער געווען שדכן. יא, איך ווייס, איך דארף מיר נישט זאגן נאך זאגן. אה, דו ווייסט שוין די נאמען, יא, very famous story. Bottom line איז, א טאטע און מאמע, גלייבטס מיר, ווייסט יעדע טעלעפאן וואס איך ענדיג, כמעט וועגן שידוכים, זאג איך געטס מיר די נאמען פון אייער זון, אייער טאכטער, אדער אייער טאכטער, די נאמען פון די טאטע, די נאמען פון די מיידל, בת, אדער בן, כ'וויל מתפלל זיין. כ'זאג יעדן טאג א קאפיטל תהילים, כ'וויל מתפלל זיין, מיין הארץ גייט אויס פאר זיי, מיין הארץ גייט אויס, but ס'דא דער רבונו של עולם לייגט אריין א מענטש אין א מצב, און זיי נישט קלוגער ווי דער רבונו של עולם, דער רבונו של עולם האט דיך געמאכט א עלטערע בחור, און דו לאזט דיינע יונגערע ברידער גיין, אפשר ביסטו סתם געהאלפן, וויאזוי ווייסטו אז נישט? Don't do more, די וויכטיגסטע זאך וואס כ'האלט. און איך פארשטיי נישט, אז דו ביסט אלט, און דו ווייסט וויאזוי ס'פילט, why are you dragging your brother or sister along? דו מאכסט זיי אלט, אז דו לאזט זיי נישט skip ן. So דו ווייסט אז דו ביסט אין pain, ביסט אלט, און דו ווילסט נישט מ'זאל דיך skip ן ווייל דו ביסט שוין אלט, מאכסטו דיין שוועסטער אדער ברודער עלטער? זיי זאגן, סיי פאר עלטערן און סיי פאר קינדער, רעדטס מיט א דעת תורה. זאגסט נישט אזא זאך איך פרעג נישט ס'איז ביי מיר נישט קיין שאלה, ניין, פרעג א דעת תורה וועסטו אנקומען גאר ווייט. חתם סופר זאגט, אורח חיים, סימן נ ד, קוקטס אריין אין אורח חיים אויף זיווגים, זאגט דער חתם סופר, רבן של ישראל, רעדט ער דארט פארוואס מ'מאכט נישט קיין שהחיינו ביי שידוכים. I hate to break it to you, אסאך מענטשן גייען זיין shocked, חתם סופר זאגט עס! יא, קוקטס אריין אינעווייניג, וועגן דעם וואס זאגט א מראה מקומות. חתם סופר זאגט פארוואס מאכט מען נישט קיין שהחיינו ביי שידוכים. ס'איז א מורא'דיגע זאך, יעדע שידוך איז א נס. וואס זאגט דער חתם סופר? ווייל א מענטש מאכט נישט קיין שהחיינו פאר א זאך וואס איז א בחירה. פירות וואקסט פון די בוים, ס'איז נישט קיין בחירה, די אייבערשטער געבט עס. מקדש ישראל והזמנים, ס'איז א זאך וואס די אייבערשטער געבט, שהחיינו. זאגט דער חתם סופר, א שידוך צו טון איז א בחירה. ס'איז א בחירה. ממילא מאכט נישט קיין שהחיינו. פרעגט דער חתם סופר, איי ס'שטייט דאך אין חזל, ארבעים יום קודם יצירת הוולד, מכריזין בת פלוני לפלוני. ענטפערט דער חתם סופר, אין לנו עסק בנסתרות. וואס מיינט דאס? דו דארפסט טון. ס'איז א בחירה. so זאג מיר נישט אלעס איז באשערט און אלעס וועט אלע חברה זאגן אז אלעס איז באשערט וויל איך פרעגן א פשוטע שאלה. ס'איז דא הלכה אין שלחן ערוך אז מ'מעג ענדיגן א תשעה באב א שידוך. אין תשעה באב! בית המקדש חרוב געווארן, מ'עסט נישט מ'טרינקט, מאך א לחיים יעצט! כ'פארשטיי נישט. קענסט שוין ווארטן ביז מארגן? ס'איז דאך באשערט! שמא יקדמנו אחר, אפשר וועט א צווייטער צוכאפן. וויאזוי האט דער חזון איש געזאגט פאר איינעם? איינער קומט צו חזון איש אז ער האט שוין קען נישט טרעפן זיין באשערטע. האט אים דער חזון איש געענטפערט דיין באשערטע דרייט זיך אין בני ברק מיט צען קינדער, דו האסט איר אוועקגעווארפן. דיין באשערטע דרייט זיך ארום אין בני ברק. שארף. שארף. True. וועגן דעם זאג איך פרעגט זיך דעת תורה, מאכט נישט אליין קיין decisions. So יעצט איך וויל די עולם וויל שוין ענדיגן, ס'איז געווען אסאך זאכן וואס מ'האט discussed, but איך וויל נאך אריינגיין צוריק גיין צו איין topic וואס דו האסט גערעדט פריער וועגן וועגן עלטערע בחורים מורא האבן גיין אין בית מדרש אדער מנינים. By the way די גיין אין בית מדרש אין אלט איז אויכעט א מורא'דיגע פראבלעם ווען מען דאווענט אין שול, כ'האב שוין אמאל גערעדט דערפון, און די בחורים גייען אנגעטון מיט א ביבער הוט און מיט א בעקיטשע, מען קען נישט אזוי דאווענען, מען איז אויפגעדעקט, א serious דאווענען, רעד נישט סתם א you know א ראש השנה יום כיפור, דארף אנהייבן טראגן טליתים, זיך קענען איינוויקלען אין דעם טלית, בויען דיין אייגענע געצעלט, וויאזוי מען זאגט, די אייגענע area וואו דו קענסט דיך אויסבעטן א גוטע שידוך, א גוטע יאר, און מען גייט אויך מיט די קליינע תפילין בייטל פון די דרייצן, so. פילן, דו זאגסט אז הושענא רבה איז דער. הושענא רבה, חול המועד סוכות. חול המועד סוכות. ס'איז דא מענטשן וואס טוען זייער שטארק דערין פאר עלטערע בחורים צו האבן communities, ס'איז דא חבורות, ס'איז דא זאכן movement וואס געשעט יעצט אין די market. איינער פון די main מענטשן וואס איך בין involved, כ'בין actually involved מיט דעם איז, מ'האט געעפנט א חבורה אין בארא פארק פאר בחורים העכער די 19 וואס האבן א full time job וואס הייסט חבורת אחים. דאס ווערט פארגעלערנט א שיעור אינמיטן די וואך. שוין ווייטער מיט שיעורים מיט זאכן, זאכן וואס מ'דארף נישט. איז ר' חיים שיע שטערן. און דער וואס האט עס געעפנט איז ר' שבתי גראס, הרב הנגיד ר' שבתי גראס, ער האט אריינגעלייגט אסאך געלט אוועקצושטעלן א חבורה פאר בחורים העכער די 19 וואס זאלן קענען האבן א פלאץ ווי זאלן א community וואס זאלן קענען האבן איינער מיטן צווייטן זיך נישט דארפן שעמען איינער פון צווייטן, ס'איז דא מ'לערנט פאר גמרא דארט whatever, און יעדע וואך שבת מאכט מען א שבת פאר די בחורים צוזאמען, מען האט אריינגערוקט די גרעסטע, כ'מיין גרויסע עשירים ביי כלל ישראל including שלומי פעדער וואס געט זיך אוועק, כ'קען דיר נישט מסביר זיין וויפיל דער מענטש געט זיך אוועק פאר אזעלכע מין זאכן, ער האט שוין צוויי locations וואס ער האט געמאכט הייזער אין upstate ניו יארק וואס ער געט יעדע וואך טויזענטער דאלערס בחינם, קום צו מיך בחינם האסטו א שבת פאר בחורים וואס. פנחס I have great news for you. נו? I have great news for you. די צווייטע זאך וואס איז ארויפגעקומען די וואך ביי די אסיפה פון אלע קהילות איז געווען exactly דאס, אזוי ווי ס'איז דא דאס גייט ארויפקומען צענדליגע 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 אזעלכע support. כ'ווייס אז אין מאנסי איז דא Toys for You, יא איצקאוויטש? איצקאוויטש יא, ר' חיים איצקאוויטש, דער האט אויך געטון ברוך השם זייער זייער א פיינע שידוך מיט ווערצבערגער האט געטון א beautiful שידוך ברוך השם געטון, ביידע האבן געטון א beautiful שידוך סיי ווערצבערגער סיי סיי איצקאוויטש, אוודאי אזוי, על כל פנים ס'גייט. By the way א שידוך דארף נישט זיין שיין, זייער marriage, זייער life דארף זיין שיין. שוין מ'האט שוין געזען אסאך גוטע שידוכים וואס ווערן אויס. קומען, by the way דאס איז געווען מיין idea אפאר חדשים צוריק ווען כ'האב גערעדט פון דעם, איך האב גערעדט פון דעם נעכטן אויף קול מבשר, דאס איז א זאך וואס גייט ווערן מורא'דיג מורא'דיג שטארק, אז בחורים גייען נישט מער פילן אליין, ס'איז נישט קיין גרינגע זאך צו implement ן אבער מ'גייט עס מער implement ן אז יעדע קהילה זאל, יעדע בחור וואס ארבעט, ס'איז ליידער, דאס א working boys איז א separate issue וואס מ'קען רעדן פון דעם שעות, ברוך השם איך האב די יאר אליין, אליין די יאר ברוך השם, בין איך געווען involved זייטיגווייז ביי בלי עין הרע ביי אכט שידוכים פון מיידלעך וואס האבן ממש געשוואוירן אז זיי גייען נישט נעמען קיין working boys און זיי האבן גענומען working boys און they're very happy because כ'האב זיי גע prove ט אז די חתן וואס דו נעמסט פונקט אזוי ווילסטו ער זאל אז דיין מאן זאל אויסזען א טאג נאך די חתונה די זעלבע זאך מיט טאטעס פונקט אזוי ווילסטו דיין איידעם זאל אויסזען א טאג נאך די חתונה. וואס ווילסט וואס זאגסטו אבער פאר די מיידל מיט דעם זעלבן פראבלעם? די מיידל האט אבער א פראבלעם. ס'איז נישט די מיידל ס'איז די upbringing אז מ'דארף האבן לערנען און לערנען און די נארישקייטן ווייל מ'דארף דאך געלט נאך די חתונה מ'קען נישט באצאלן א mortgage מיט א סיום א סיום המסכתא, right? מ'קען נישט באצאלן Chase מיט מיט א מיט א משניות. So דו ווילסט א learning boy ביז צו די point און נאכדעם ווילסטו ער זאל גיין ארבעטן. So ביסט דאך שוין אלט, נעם שוין א working boy פון די first place. קענסט נישט מאכן אזא support group פאר מיידלעך. מיידלעך ווערן depressed. עלטערע מיידלעך ווערן depressed. וועגן דעם איז דא היינט אזויפיל עלטערע מיידלעך ביי די חסידישע אין חסידישע היימען. ס'איז דא זייער אסאך מיידלעך וואס ווערן, זיי ווערן זייער down, זיי גייען צופרי פון nine to five זיי זענען אין דזשאב, זיי קומען אהיים זיי עסן זייער salad, און נאכדעם זיי האבן נישט וועם צו רעדן. רבי יחיאל, רבי יחיאל, איך מוז זיך איבערהאקן, זאגט א מיידל ווערן depressed. איך האב גערעדט אפאר חדשים צוריק, נישט קיין פראבלעם סתם א חודש צוריק בערך האב איך גערעדט אויף קול מבשר וועגן די נושא פון skip ן, האט מיך אנגערופן א טאטע, גאר א פרומע טאטע, א פרומע שטוב, גאר א חשובע שטוב, און ער האט מיר געוואלט געבן support וועגן די נושא פון skip ן, האט ער מיר געזאגט אזוי, איך האב ביי מיר א בחור אין שטוב, אביסל רוקן די ages, לאמיר זאגן אין די high high twenties, high twenties, closer to thirty, צוויי בחורים, נאכדעם האט ער צוויי טעכטער און ער וויל נישט רוקן, ביידע טעכטער זענען נעבעך אפגעפארן. ער זאגט מיר דו זען מיינע טעכטער, איך וועל דיר ווייזן pictures פון זיי, איך וועל דיר ווייזן ווי זיי זענען געווען אין אפיס, פרומע, ערליכע, געלונגענע מיידלעך, געלונגענע. שעפעלע טאטעס עטס פארשטייטס נישט, עטס מיינטס די מיידלעך קומען היינט אהיים זיי לערנען צו נעווענע? זיי קומען אהיים זיי זאגן תהלים, זיי זענען געווען היינט אין אפיס ווי אין אלע אפיסעס זענען דא אינטערנעט, און אפילו ס'איז הונדערט פראצענטיגע כשר'ע אינטערנעט, ביי מיר אין די אפיס קענסטו נישט ארויפגיין אויף א website וואס טויג נישט, נישטא אזא זאך, כ'האב די שטערקסטע filters ביי מיר אין אפיס, און מ'פאלאוט עס, ס'איז דא א, נישטא. אבער קומען אהיים, האבן א iPad מיט א לע. נעמט דארט א סעקונדע. ביידע טעכטער זענען געפארן. יא. יעצט גייט שוין נישט פאר שידוכים פאר די צוויי ברידערס אויך נישט. ווייל זיי האבן צוויי ברידער און שוועסטערס. יעצט ווען איך רעד פון skip ן בין איך. וועסט וויסן וואס צו ענטפערן פאר טאטעס? אזא מחלה דאס איז דאך אזא מין פראבלעם. און די פראבלעם איז אז מ'רופט עס skip ן. וואס עפעס skip ן? Exactly. וואס עפעס skip ן? Exactly. ס'איז נישט skip ן. נישטא קיין order. ווער ס'קומט גייט. קומט אזוי. ווער ס'קומט ניין. ווער ס'קומט ווער ס'זאגט אז דאס איז skip ן דאס איז skip ן. איז פונקט אזוי ווי די truck driver פונקט אזוי ווי די truck driver האט באקומען א flat tire. יא. ער שטעלט זיך אינמיטן די highway ער האט א flat tire ער ווארט אויף triple A. זאגט מען אים אנטשולדיגט מיר די האלטסט אויף די גאנצע line, אנטשולדיגט מיר איך בין געווען פריערט, relax, נאך ווען מ'וועט מיר fix ן מיין tire, וועט עטס פארן, מאכט sense? פונקט אזוי מאכט דאס אויס, יא, קינדער איז נישט קיין tires, קינדער איז נישט קיין trucks, די same concept. ווילסט מיר זאגן אז יששכר און זבולון האבן חתונה געהאט פאר שמעון און לוי? שמעון און לוי זענען געווען צוויי בחורים פאליס און געגאנגען אין די רייע דארט, וויאזוי איז עס געגאנגען ביי די שבטים? כ'ווייס נישט וואס so צוריק צו גיין צו מיין point איז אז איך זעה אז זייער סאך זאכן רוקן זיך און איך בין געווען זייער involved צו עפענען די זאך ווייל ס'איז געווען א גרויסע need ווייל פארוואס נאר אין ארץ ישראל? יעדע בחור זאל גיין אין ארץ ישראל לערנען נאר מיין חבר אין ארץ ישראל? וואס איז מיט בחורים וואס ארבעטן דא? וואס איז מיט מענטשן וואס האבן full time jobs? זיי דארפן זיי זענען נישט חתונה געהאט יא? קענסט מיר שפעטער שיקן די number פון שלמה פעדער צו פון אלע די חברה איך וויל זיי support ן איך וויל זיי געבן. ער רעדט צו א גאנצע group יונגעלייט וואס זענען נאך בחורים. יא. זיי קענען זיין געהעריג אויפגעסעט מיט א נארמאלע לעבן האבן א שיעור ביינאכט פארוואס זאלן זיי נישט האבן א שיעור און ביינאכט? דאס וועט העלפן פארוואס זאלן. ווייטער גייט מען צוריק צו א שיעור ביינאכט. וואס איז מיט די שיעור? לאז אפ די שיעור. א פלאץ ווי מען קען זיך צאמקומען, מען קוקט דיך אן ווי א נארמאלע מענטש, קענסט ארויסהענגען. מען ברענגט אריין די נארישע זאכן א גאנצע צייט. און דאס אליין וועט העלפן פאר שידוכים אויך. ס'העלפט שוין ווייל דריי בחורים ממש גלייך נאך מ'האט געעפנט די חבורה זענען חתונה געווארן צוויי האבן שוין חתונה געהאט. Amazing. So איז דער any איך way וויל encourage ן. Any way אז איך קען העלפן? די זאך דארף ווערן געעפנט אין יעדע איינציגסטע שטאט. כ'האב נעכטען גערעדט מיט א בחור וואס וואוינט אין וויליאמסבורג, ער זאגט מיר כ'האט נישט קיינעם, האט נישט קיין חברים, ער איז א בחור אלט, כ'ווייס 22, ער האט נישט מיט וועם צו רעדן, ער. 22 יאר אלט. Just imagine. אלט. וויאזוי גייט ער פילן ביי די twenty five? וויאזוי גייט ער פילן ביי די twenty eight? אלט. ער wisht אז די זעלבע זאך וואס דא אין בארא פארק זאל זיין אין וויליאמסבורג. ער האט ווי זאל גיין ביינאכט? וואס זאל ער טון? ער ענדיגט זיין ארבעט ווי גייט ער? So ווען anyone קען גיין און עפענען א חבורה אין וויליאמסבורג, מאנרא, לעיקוואד, לעיקוואד מיין איך איז דא גראדע, איך ווייס נישט, איך מיין ס'איז דא בכלל חבורות. וויפיל ס'איז דא איז נישט גענוג. חבורה. חבורה, חבורה. But ס'איז דא אין מאנסי שוין, יא, איצקאוויטש, ר' ווי זייט ר' חיים איצקאוויטש, האסט דא אין בארא פארק ר' חיים שיע שטערן, ער געט זיך אוועק, באמת, איך רעד דא ממש, דאס איז קיין אהנונג. די אורחים איז חיים כהנא, אבער דאס איז א צווייטע זאך, ס'איז נישט א שיעור ביינאכט, ס'איז שבתים, יא, ס'איז א מורא'דיגע זאך, but ס'איז זייער חשוב און ער האט געטון א מורא'דיגע movement, ער איז איינער פון די ערשטע וואס האט implemented אזא movement, but דא קאסט עס נישט קיין דאלער, דא האסט דא א שיעורים ביי כלל ישראל וואס געבן אוועק ממש טויזענטערס א וואך, איך קען דיר נישט מסביר זיין אלעס אויף די העכסטע standards. ס'דא ברוך השם געלט ביי כלל ישראל, כלל ישראל זאל ווייטער געבן אויף די זאכן, אזוי ווי איך האב געזאגט ווען ווען פריערט, איך מיין איך מאך אליין חתונה, איך האב ברוך השם שיינע שיינע געהאלפן א שיינע פאר, געבט כלל ישראל געבט, כלל ישראל איז וואויל, כלל ישראל איז הייליג, און און ס'איז גאר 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 חשוב, by the way די צווייטע זאך וואס מ'האט גערעדט ביי די אסיפה פון סאטמאר פון די קהילות די וואך איז דאס געווען די נושא, און איך רב חילי איר זענט גערעכט, מ'דארף רעדן מיט די פרויען ס'זאל ווערן א זאך ביי די ביי די מיידלעך אויך, מיידלעך מוזן האבן א support, הונדערט פראצענט, מ'מוז האבן support. Support איז די זאך, support איז וואס keeps people going, support איז מ'זעט אנדערע, מ'זעט וויאזוי ס'ארבעט, you know, דו קומסט צו א פלאץ און דו זעסט אנדערע מענטשן mind like, like minded ווי דיר, העלפט דיך עס ארויס. דריי מענטשן depressed איז בעסער ווי איין מענטש. הונדערט פראצענט. וואס זאל א מיידל טון ווען זי קומט אהיים פון איר בעסטע חבר'טע'ס שוועסטער'ס חתונה, וואס זי איז שוין פיר יאר חתונה געהאט און זי האט שוין דריי babies, וואס זאל א מיידל טון ווען זי walk ט אריבער אויף Lee Avenue אדער אויף Thirteenth Avenue און זעט איר best friend וואס זי האט געלערנט מיט אין איר קלאס, baby איז so און baby איז so cute און מ'גייט נאכדעם אהיים. זי walk ט אוועק פון דארטן און ס'איז finished. מיין וויכטיגסטע זאך מיט דעם וויל איך מסיים זיין. כ'בין נישט דא חס ושלום צו פירן קיין מערכות קעגן עלטערן. אונז זעמיר דא צו העלפן עלטערן. יא. און דאס ווילן מיר טון. און ווייסט. כ'האב נישט געפילט ווי ער מאכט א מערכה קעגן די עלטערן, כ'האב actually געפילט ווי ער מיינט די גוטס. איך בין ברוך השם א busy מענטש, איך האב מיין אייגענע family ברוך השם, איך האב מיין אייגענע ביזנעס ברוך השם, איך האב אפאר ביזנעס, איך האב א wholesale ביזנעס, איך האב א retail ביזנעס, איך בין involved פון נאך צוואנציג עסקנות אזוי ווי מ'האט פריער גערעדט, איך האב מיך אריינגעלייגט אין א subject וואס נעמט מיר אוועק הונדערטער שעות, איך פלעג דא דערציילן א זאך וואס איך האב קיינמאל נישט דערציילט ברבים, ס'איז אריינגעקומען צו מיר חנוכה א איד אין store, איך האב אים נישט געזען, איך ווייס נישט ווער ס'איז, ער איז צוגעקומען צו מיין manager שלום גאלדשטיין, און ער זאגט פאר מיין manager דו ביסט busy מיט שידוכים אסאך, דיין boss איז busy מיט שידוכים אסאך, אלס הכרת הטוב האט ער געקויפט gift cards פאר 120 טויזנט דאלער און עס אויסגעטיילט פאר ארעמע משפחות צו קומען קויפן toys ביי Toys to Discover, ער האט געגעבן 120 טויזנט דאלער ביי מיר אין store, כ'האב עס נישט דערציילט ברבים קיינמאל, אלס הכרת הטוב, יא. גיב דעם מענטש מיין number. כ'ווייס ווער ס'איז. Wow, just imagine, just imagine, 120 טויזנט דאלער. כ'ווייס נישט ווער ס'איז, האט געווארנט מיין manager, ס'מוז בלייבן בעילום שם, קענסטו פרעגן, מוז בלייבן בעילום שם, כ'קען דיר נישט, טו, איך ווייס, כ'ווייס באמת'דיג נישט ווער ס'איז. ער וויל נישט אזוי וויסן. Wow. געבן 120 טויזנט דאלער People are just good. און ברוך השם די עולם קומען קויפן מיט א gift card, קומען קויפן. ס'איז דא גוטע אידן. איך בין נישט דא צו פירן קיין מלחמות, איך בין דא צו העלפן. ווען א איד איז גוט איז ער א ten, you know. ס'טוט מיר וויי פאר די בחורים, טייערע עלטערן, דערמאנטס ענק ווען עטס זענטס געווען א בחור אכצן יאר, עטס זענטס געווען אזוי desperate, וואס ווילסטו פון דיין זון, וואס ווילסטו פון דיין טאכטער, לאז זיי גיין. איך וואלט געטוישט די נאמען פון די store צו Toys to Recover. גוט. ניין נישט דאס איז עס? Absolutely. Toys to Recover. יא. Dot org. אזוי ווי מ'ענדיגט יעדן episode. יא. דא איז אריינרעדן א message פאר כלל ישראל. לאמיר הערן די message. אין sixty seconds. So מ'האט געקאווערט זייער אסאך וועגן די נושא פון שידוכים. כ'וויל געבן א מורא'דיגע קלארקייט. כ'בין געווען ביי שבע ברכות ביי א חבר מיינער וואס הייסט ר' געטראפן דארטן א איד וואס האט חתונה געמאכט פינף קינדער אין פערצן חדשים. Wow! פרעג איך ווי אזוי האסטו עס געמאכט? זאגט ער זייער פשוט, ער איז אריין צו א גדול בישראל, דער גדול בישראל האט אים געזאגט דריי זאכן, איך געב דיר א guarantee דו וועסט ענדיגן. Number one, זאג קיינמאל נישט אויף קיין שידוך ניין פאר דו שלאפסט עס דורך צוויי נעכט. נאכדעם דו ביסט עס דורכגעשלאפן צוויי נעכט האסט מחליט געווען אריינצוקוקן אין דעם, מעגסטו קוקן נאר אויף די קרן, נישט אויף די טאטע מאמע שוואגער געזעסענע תפיסה שוועסטער א בעל השי אלע גארנישט, נאר אויף די קרן אליין, טאמער ס'געפעלט דיר עפעס נישט פון די קרן מוזטו פרעגן דיין זון אדער דיין טאכטער. That's it. זאגסט מיר דאס צו? ער האט געזאגט פארן רבי האט ער נישט געטראכט. ער זאגט מיר ביז פערצן חדשים האט ער חתונה געמאכט פינף קינדער עלטערן, קוקטס וואס איז גוט פאר ענקערע קינדער, ס'שטייט ולקחת אשה לבני, פאר מיין זון אבער ס'דארף זיין ליצחק, ס'דארף נישט זיין פאר אברהם אבינו. Wow wow what a interesting podcast, א מענטש דא וואס טוט פאר אנדערע, you know you can feel it, you can feel it in his words, דו קענסט עס פילן וויאזוי ער זאגט, זייער אינטערסאנט, און כ'האף די עולם וועט זיך אויפוועקן, כ'האף די עולם וועט realize ן אז בלויע lights ביי דיין תנאים איז נישט די וויכטיגסטע, און skip מען נישט קיין זאך, און עלטער קען גיין ארבעטן, פאנג אן געבן מער education, ס'אלעס boils down to that. Well, that's the end of this video, כ'האף אז ענק האבן עס enjoyed, because איך האב עס definitely enjoyed, and like I said, די link פון די ווידיאו איז אין די description below, like share און subscribe if you don't mind, thank you, helps me out a lot, מ'עט ענק זעהן ביי די נעקסטע, peace.